Юра, цы фыссынц? Хорзӕй сты зӕгъынц? Мӕнӕ зӕгъын, хабӕрттӕм мӕ хъус ӕрдарон, кӕд мӕ мӕ цӕстытӕ нӕ сайынц, уӕд сабырдзинадмӕ иу санчъех фӕхӕстӕгдӕр стӕм. Дзурын дӕр нал уӕнды адӕймаг Люда. Уый Америкӕ ӕмӕ Францийы хицауады уӕнгты хсӕн цы ӕмбырды рацыд, уый кӕм ис? Базыдта йӕ ӕмӕ йӕ фӕбӕлвырд кӕнӕм. Бон раздӕр Парижы сӕмбӕлдысты Америкӕ, Франци, Великобритани, Германи ӕмӕ Украинӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ дзы йӕ рӕстӕгыл Марк Рубио загъта, ӕмбырды архайджытӕ кӕмӕй фегуыппӕг сты, уыцы ныхӕстӕ. Цитатӕ. Америкӕйы Иугонд Штаттӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕххуыс кодтой Украинӕйӕн, ныр та ӕрцыд ӕндӕр хъуыддӕгтӕм нӕ ных саразын афон. Цитатӕйы кӕрон. Бӕрнон кусӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй миллиардгай доллартӕ рвитынӕн хъӕуы кӕрон скӕнын, уымӕн ӕмӕ дуне ӕндӕр цӕмӕдӕрты ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фаг у, зӕгъы, Украинӕйы цаутыл ӕнӕрынцойӕ дзурын хъӕуы хъуыддагӕй исты равдисын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Парижы фембӕлды хатдзӕгтӕ йӕ архайджытӕ рахуыдтой сабырдзинадӕн ахъаз чи уыдзӕн, ахӕмтӕ. Марк Рубио сӕ фехъусын кодта Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уӕдӕ ивддзинӕдтӕм, фӕлӕ хабӕртты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд дзы мӕнмӕ дӕр иу фӕкаст цымыдисаг. Ӕрмӕст нӕ уый тыххӕй бахъӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ фӕсӕмбисӕхсӕв арвмӕ скӕсын. Люда, дӕ хъуыдыты хал дын мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбарын райдыдтон, цӕй кой кӕндзыстӕм, уый бӕрӕг у. Дзурдзыстӕм та уый тыххӕй ӕмӕ адӕмӕн дӕр кӕй фехъусын кӕндзыстӕм ныртӕккӕ, уый тыххӕй ног къуырийы райдайӕны зӕххы къорийы сӕмбӕлдзӕн метеорты гуылфӕныл. Уымӕ гӕсгӕ адӕм цалдӕр ӕхсӕвы ӕвдисӕнтӕ уыдзысты ӕрттиваг къӕвдайӕн, ӕдыппӕтӕй фылдӕр уӕларвон ӕхсидӕвтӕ сӕ активондзинад равдисдзысты дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм апрельмӕ ӕхсӕвы. Уӕд зӕгъынц, сахатмӕ фенӕн уыдзӕн 82 метеоры. Ном дӕр сын ис. Кӕцӕй ратӕхынц, арвы уыцы ран ис стъалы Лирӕмӕ хӕстӕг. Уымӕ гӕсгӕ сӕ уырыссагау хонынц Лириды, зӕгъгӕ. Уынӕн та сӕ уыдзӕн дыууын цыппӕрӕм апрельмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ метеорты ацы гуылфӕн у, адӕм рагӕй кӕй зонынц, уыдонӕн сӕ рагондӕртӕй. Фыццаг хатт сӕ кой уыд нӕ дуджы агъоммӕ 687 азы китайаг азфыст Цзо Чжуаня. Алы афӕдз дӕр кӕй фӕзыны гуылфӕн, ууыл та адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой 1830 азы. Ӕппӕты фылдӕр метеорты нымӕц уӕд 1831 1832 дыккӕгӕм, стӕй 1962 дыккӕгӕм азты. Уӕд-иу сахатмӕ арвы тыгъдадыл хаугӕ стъалытӕ ферттывтой 90 хатты. Ӕрдзон фӕзынд бирӕтӕ бабӕттынц цавӕрдӕр мӕнгуырнӕнтимӕ, фӕлӕ уыдонӕн наукон бындур нӕй, тӕрсын дзы нӕ хъӕуы. Метеортӕ фенын кӕй бафӕнда, уыдон та цӕттӕ уӕнт ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ арвитынмӕ. Ӕппӕтӕй хуыздӕр зындзысты боны цъӕхтӕм ӕввахс, арвӕн йӕ бӕрзонддӕр ран. Дӕхӕдӕг дӕхи бацӕттӕ кодтай? Ахъуыды кӕндзынӕн ӕз дӕр. Уый изӕр хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, йӕ рӕстӕгыл ӕрхӕццӕ нӕ фембӕлды афон. Ӕмӕ уӕ сахаты мӕрдӕгмӕ хонӕм экрантӕм. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд! 2030 азмӕ Уӕрӕсейы регионтӕ хъуамӕ сифтонг кӕной 40 000 ӕхсӕнадон транспортон иуӕгӕй. Кӕд федералон автопарк ӕрвылаз дӕр сног кӕнынц, уӕддӕр бӕлццӕттӕ ласӕг машинӕты куыстӕн хорз бӕрӕггӕнӕн сӕвӕрӕн нӕма ис. Ног автобустӕ нӕм куы фӕзыны, уӕд уӕд сӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитет ӕрвылаз дӕр раппӕлы. Фӕлӕ ӕхсӕнадон транспорты куыстӕй адӕм куыд хъаст кодтой, афтӕ дзы ныр дӕр хъаст кӕнынц. Хъуыддаг баст у, шофыртӕ фаг кӕй нӕй, уыимӕ, зӕгъынц бӕрнон адӕймӕгтӕ. Уӕвгӕ, ног автобустӕй дӕр нӕ нӕ зӕгъиккой. Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ районтӕм цӕуӕг фӕндӕгтыл нырма бирӕ зӕронд автобустӕ ӕмӕ маршрутон такситӕ фенӕн ис. Ӕрӕджы та ма Рахизфарс районы администрацийӕ фехъусын кодтой, зӕронд транспорт ногӕй баивын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Ахӕм автобустӕ Беслӕны уымӕ зӕрӕдтӕ ис дыууын фондз. Стӕй ма къуылымпыдзинӕдтӕ сраст кӕниккой ног автобустӕ ӕмӕ ног маршруттӕ дӕр. Автобусты куыстӕй разы не сты Ногиры цӕрджытӕ дӕр. Ныр цалдӕр азы дӕргъы курынц, цӕмӕй хъӕуы уынгты транспорт цӕуа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Сӕ фадӕттӕ цы сты ӕмӕ цавӕр гӕнӕнтӕ уынынц ногирӕгтӕ сӕхӕдӕг, Ууыл ныхас кӕнӕм Ногиры администрацийы сӕргълӕууӕг Сланты Юриимӕ. Дӕ изӕр хорз, Юрий. Дӕ изӕр хорз. Юрий, иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам ацы студийы Ногиры ӕхсӕнадон транспорт ӕвзӕр кӕй цӕуы, мӕнӕ транспорты тыххӕй цыфӕнды равдыст ма уа ӕмӕ дзы Ногиры тыххӕй ма сдзурӕм, афтӕ нӕ уыд. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй уавӕр ӕппындӕр раст нӕ кӕны хорзӕрдӕм. Ерманнӕй уӕддӕр иу хатт ма дӕхӕдӕг радзур, уымӕн ӕмӕ та дзы ног цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сывзӕрди, уый базыдтам, цӕрджытӕ нӕм сӕхӕдӕг фӕхабар кодтой уый тыххӕй. Ацы маршрут, 33 маршрут, афтӕ зӕгъдзынӕн, горӕтмӕ Ногир чи иу кӕны, мӕнӕ нӕ хъӕуы уый. Районы Нисонтӕ барбӕрӕг уый. Мӕ уырдӕм цыдысты, стӕй нал куымдтой цӕуын, загътой, фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты. Районы фӕрцы, администраци, ну районы, пригородный районы фӕрцы нӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кодтам. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ байдыдтой сӕм, стӕй та фесӕфтысты. Цӕмӕ боцыд фесӕфтысты нӕ уыди иу ӕртӕ мидӕг писмотӕ фӕфыстон, мӕнӕ ӕрӕджы дӕр писмо ныффыстон, мӕ та рацыдысты. Иу ӕртӕ иу къуыри йӕ фылдӕр, гыццыл фылдӕр. Рацыдысты, стӕй та фесӕфтысты. Мӕ мӕм телефон уыди, мӕ бадзырдтон, мӕ мын зӕгъынц, афтӕ остановкӕ хъӕуы саразын. Ну, писмо мӕм рарвыстой остановкӕ, остановкӕ сарӕзтон, мӕ та маршрут нӕй. Рабон иунг дӕр нӕма нӕ рацыдысты. Сӕм дзуры афтӕ адӕм дам нӕ бадынц маршруты. Уымӕн адӕм ахуыр нал сты, уже азӕй фылдӕр нал цӕуы маршрутке хъӕумӕ. Адӕм ахуыр нал сты, мӕ сын афтӕ зӕгъын, гыццыл бафӕразут, мӕ та сахуыр уый. Адӕм мӕм цӕуынц мӕнмӕ дӕр, мӕ мын цы дзурынц транспортный комитет, ай сын ӕз дӕр дзурын. Мӕ сойаг рауад ивӕццӕгӕн адӕмы хсӕн. Ир махмӕ чи рбадзырдта, тӕккӕ сын уӕвгӕ сӕхимӕ дӕр байхъусдзыстӕм, уыдонӕй иутӕ афтӕ зӕгъынц. Мӕнӕ ды цы районы кой кӕныс, Санта-Барбара кӕй хонынц, уый нӕ ног районтӕ сты, Ногир уӕрӕхгӕнгӕ цӕуы. Ӕмӕ дзы цы ног уынгтӕ и, уырдӕмыты транспорт нӕ цӕуы, ӕмӕ сӕ фистӕгӕй цӕуын бахъӕуы къӕвда уа, мит уа, дыгай километртӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, сывӕллӕттӕ дӕр йӕ ахӕм хуызы скъоламӕ цӕуынц ӕмӕ сыл худгӕ дӕр фӕкӕнынц. Уӕвгӕ дзурынӕй ма бакӕсӕм, фӕлтау ногирӕгты цӕрджытӕ куыд хъынцъым кӕнынц, уымӕй фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм студимӕ. Мӕнӕн ын агъуыст сарӕзтой, сӕмӕ нӕ хъӕуы. Маршрутка нӕм нӕ ссӕуы. Третий, третий нӕм сыди уартӕ фондз размӕ, фондз размӕ. Мӕнӕ носы дзӕбӕх уыди. Хо, херен нӕм нӕ маршруткӕй къӕвда боны, мит боны сӕвӕм къахӕй горӕтмӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ скъолатӕм дӕр сӕвынц къахӕй. Цъыфтӕй, мӕн дӕр мӕ цӕлсты горӕттӕгтӕ худын байдауынц, сӕй цъыфӕй загӕй дам ӕрбасыдтӕ. Хо, мӕнӕм гыццыл ӕркӕсут. Мӕнӕ проблемӕтӕ хауы сты нӕм ныр двадцатый годӕй нӕм маршрутка нӕ ссӕуы. 33 нӕм ссыди, фӕлӕ ковиды фӕстӕ нал иуысы маршрут. Вот 5 лет мы добиваемся, и у нас ничего не получается. Обещают, но... Гаю нӕуӕг населенный пункт образовался в 90-х годах. Мӕ первое условие у населенный пункт кусырӕзуат транспортная доступность. Это на первом месте. Ӕмӕ у меня болел супруг. Ӕмӕ бон дыууӕ хатт сыдтӕн горӕтмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ, потому что у меня были питомцы, мӕ ӕрбасыдтӕн, цӕмӕй сын бахӕрын кӕнон. Мӕ ӕртӕ мидӕг почти 100 000 бафыстон ӕз такситыл. Ам ис стыр кладбищетӕ. Мӕ тынг бирӕтӕ ис ныгӕд сӕ хицӕуттӕ сты горӕты. Мӕ ардӕм дӕр хъуамӕ транспорт цӕуа. Еще маленькая подсказка, что 26-й маршрут, их начальники, говорит, сказали, если, говорит, нас попросят, если, говорит, нам дадут команду, то, говорит, мы можем изменить свой конечный пункт и, говорит, можем ехать до конечной вот до нас, до кладбища. Но, говорит, это нам должны дать команду. Вот эта маленькая подсказка, может, им скажут и начнут ездить вон до сюда. А так они едут до начала села. Юрий, дыууын ӕхсӕзӕм маршруты кой кӕнынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн махӕн нӕ бар уыдоныл нӕ цӕуы, чи йӕ хъуамӕ фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕна уыцы маршрут ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ мӕнӕ кӕдӕм нал фӕцӕуынц маршрутон такситӕ, уыдон уым арӕх ахӕм ныхас дӕр фӕзыны, зӕгъгӕ, адӕм дзы фаг нӕй, ӕмӕ мах уым ӕмӕ нӕ нӕ дзыпп нӕхӕдӕг афтид кӕнӕм, зӕгъгӕ, уый нӕ нӕ фӕнды. Цас дзы цӕры, мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, уыцы Кӕй кой кӕнӕм, уыцы хъӕуы хайы цӕры иу. Ӕртӕ мин дзы точно. Аха, уӕдӕ. Дынджыр хъӕу. Дынджыр хъӕу. Уымӕ хорз, Эдонӕн сӕ фӕндзай процентмӕ дӕр уӕнт машинӕтӕ, фӕлӕ дзы мӕ гӕсгӕ фӕндзай фылдӕр дӕр уӕд. Ер дзы 35 процентмӕ куы нӕ уа машинӕтӕ, уӕддӕр уый дзӕвгар у, дзӕвгар адӕм. Дзӕвгар адӕм ӕмӕ фадат алкӕмӕн нӕй, цӕмӕй машинӕ лалыбон цӕуа. Райсомӕй сывӕллӕттӕ цӕуынц горӕтмӕ скъоламӕ. Мӕнӕ куыд загътат, иу-дыууӕ километры дӕр у фӕндаг. Юрий, мӕ сымахӕн уӕхи бон сбӕрӕг кӕнын у банымайын, мӕнӕ транспортон комитетмӕ цӕмӕй бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕссат, уый тыххӕй. Мӕнӕ ацы районы ӕрвылбон дӕр Дзӕуджыхъӕумӕ кӕнӕ та ӕндӕр рӕттӕм маршрутон такси фӕхъӕуы уалмӕ уал адӕймаджы, цӕмӕй мӕнӕ уӕддӕр нымӕцты ныхмӕ тох кӕнын зындӕр вӕййы. Ерӕз куыд раст куы зӕгъон, мӕнӕ куыд загътой хъӕу цӕрджытӕ, нӕ хъӕу фылдӕр йеддӕмӕ къаддӕр нӕ кӕны. Мӕ нӕ хъӕу ис бирӕ адӕм. Мӕ дзы уӕд фыд куы байдтой цӕуын, уӕд сӕ конечный остановкӕ уыди, ӕм нын эди бынат уӕлмӕрд, мӕнӕ сӕ кой кодтой цӕрджытӕ. Мӕ ахӕм уыди сӕ конечный остановкӕ. Мӕ сӕ тынг сӕ устроивать кодта, алцыдӕр тынг хорз сын уыди, стӕй ӕрбайсӕфтысты. Юрий, зӕгъӕм, гыццыл сын мӕнӕ иу маршрут. Даже мӕн цӕугӕ дӕр кодтой сӕ хицауадӕй. Мӕнӕ дам, ацы маршрут цӕудзӕни, мӕнӕ всё, уже дам. Уый кӕй хицауадӕй? Транспорты. 33 маршрутмӕ быццӕн чи кӕстӕр уыд. Всё бадзырдтон, фӕндӕгтӕ та скодтон, ну грейдерӕй сахафтам, цӕмӕй фӕлӕ мӕнӕ сӕ кой кӕнил дӕр у автовокзалӕй мӕнӕ кӕм истат, съемка кӕм цыди, ардӕм тилдӕр у асфальт фӕндаг. Кӕс-ма, маршрутон такситы шофыртӕ иуӕй хатт афтӕ ӕнхъӕл вӕййынц, мӕ сӕ мӕнӕ дыгай-ӕртыгай минуттӕй минутмӕ цӕуын бахъӕудзӕн, зӕгъгӕ, иу ацыд дыууӕ-ӕртӕ минут фӕстӕ та хъуамӕ ног. Зӕгъӕм, уыцы фӕтк гыццыл куы фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм, зӕгъӕм, сахатырдӕг иу, уӕд хуыздӕр нӕ уаид? Ну, ӕппын нӕй бӕсты. Ӕппын нӕй бӕсты, афтӕ хуыздӕр уаид. Ӕппын нӕй бӕсты. Ӕмӕ сын кӕмӕй аразгӕ у бӕрнон адӕмӕн, уыдонӕн фехъусын кодтат ахӕм фӕнд, зӕгъӕм, уӕд та афтӕ бакӕнӕм. Уыдон куыд кӕнынц, иу бахатыр кӕнт. Вокзал уынгӕр цӕуынц, дарддӕр нӕ цӕуынц. Мӕ вокзал ӕрдӕм ма цас у, нӕ зонын. Бынат сӕ фӕхъӕуы, бынат загътой, фӕлӕ нӕ нӕ дӕр нӕ дзурынц. Бынаты кой кӕнынц, бынат скӕнӕм, алцыдӕр дзы хорз у. Остановкӕ дӕр дзы, алцыдӕр дзы, уыдон куыд дзурынц, афтӕ. Фӕлӕ дӕр не рцӕуынц. Ерсӕн не рцӕуынц, нӕ ӕмбарын. Ер сӕ иумӕ дзырдтон, телефон чи уыди, нӕ зон, мӕ зӕгъынц афтӕ, нӕ маршруттон горӕты ӕвзӕр маршрут у, ӕвӕццӕгӕн сӕ хорз маршрут дӕр и, ӕвзӕр маршрут дӕр сын и. Мӕ дон дзы мӕнӕ куыд зӕгъыс, Юрий, хца фаг де мбырд кӕнынц. Афтӕ мын зӕгъынц. Юрий, мах аныхас кодтам нӕ республикӕйы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитетимӕ. Цы дзуапп нын радтой, уымӕ байхъусӕм табуафси. В 2025 году пока Ацы аз республикӕ цал автобусы райсдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Районты кой куы кӕнӕм, уӕд автобусты фылдӕр хай ногтӕй ивд ӕрцыд. Ис ма ахӕм цӕрӕн пункттӕ, ӕхсӕнадон транспорт баивын кӕм хъӕуы. Зӕгъӕм, Чермены хъӕу, Ольгинскӕ, Елхот. Афтӕ та сӕйраг рӕтты муниципалон маршрутты автобустӕ ногтӕй баивтам. Ногир куы райсӕм, уӕд куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ныхас цӕуы 33-ӕм маршрутыл. Раздӕр Ногирыл цыд. Бӕлццӕттӕ ласыны лицензи дӕр сӕм ис. Фӕлӕ шофыртӕн Ногирмӕ цӕуыны хъуыддаг ӕфтиаг нӕ хаста ӕмӕ бирӕтӕ сӕ куыстӕй ацыдысты. Уый аххосӕй хъӕуккӕгты ласӕг нал ис. Хъуыддаг дарддӕр афтӕ куы ахӕсса, уӕд 33-ӕм маршруты лицензи ист ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ та ногӕй бӕлццӕттӕ ласӕг компани агурын райдайдзыстӕм. Кӕд ӕхсӕнадон транспорты тыххӕй проблемӕтӕ ис, уӕддӕр сты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ муниципалон маршрутты. Районты хсӕн транспорты куысты риссаг фарстатӕ уыйбӕрц не сты. Улучшили. Ома Дзӕуджыхъӕумӕ иннӕ районты хсӕн транспортон фарстатӕ бӕрц не сты, афтӕмӕй Ногирмӕ Дзӕуджыхъӕуы хсӕн бастдзинад цӕмӕй схорз уа, ууыл рагӕй дзурӕм. Мӕнӕн афтӕ зӕгъы, ӕмӕ уавӕр афтӕ дӕр дарддӕр куы ахӕсса ӕртын ӕртыккӕгӕм маршрутимӕ, уыд сын сӕ лицензи райсдзысты, зӕгъгӕ, уый фехъуыстам. Фӕлӕ уый дӕр кӕд уыдзӕн Хуыцауӕй зонӕг. Юрий, дӕуӕн куыд хъӕуыхицауӕн, афтӕ дӕ дарддӕры пълантӕ цавӕр сты ӕмӕ куыд кусдзынӕ ацы фарста алыг кӕныныл? Дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн сыл бахъаст кӕндзыстӕм дӕргӕнӕн нал и. Рымбырд кӕндзӕн мӕ писмотӕ, мӕ бацӕудзӕн прокуратурӕмӕ, мӕ сыл бахъаст кӕнут. Уымӕн мӕ Хъӕуы цӕрджытӕ мӕнӕн зынаргъдӕр сты, чем уыцы транспорты. Хъӕуы цӕрджытӕ тынг мӕсты уыдысты раст зӕгъгӕйӕ. Мӕнӕ сӕ уынгӕ дӕр кӕнӕм, кӕд дзы цалдӕр адӕймаджы ӕддӕмӕ радзырдтой, уӕддӕр нӕ сфӕлдыстадон къорд дӕр загъта, бирӕ адӕм ӕрбамбырд и, зӕгъгӕ, уымӕн ма стыхстысты ацы Уымӕ уыцырдӕм куы бацӕуӕм уыцы бынатмӕ, уӕд мӕныл дӕр афтиддӕр сӕ ни, сӕ ницуал фӕхъӕуы, мӕнӕ транспорт ӕндӕр ӕндӕр фарста сӕм ницы. Транспорт. Мӕнӕ хауи моры уже иу цалдӕр аз. Но уый ма ӕмдзырдтой ӕндӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгты тыххӕй дӕр коммуналон хабӕрттӕй, фӕлӕ уыдон ӕцӕгӕйдӕр ӕвӕццӕгӕн дыккӕгӕм пъланмӕ ацыдысты, уымӕн ӕмӕ фыццагдӕр, ахсджиагдӕр у транспорты хъуыддаг. Сывӕллӕтты адӕмы кусынмӕ цӕуын хъӕуы ма афтӕ дарддӕр. Хорз, уӕд ӕвӕццӕгӕн ныртӕккӕ Юрий, дӕуӕн зӕгъдзыстӕм хӕрзбон ӕмӕ бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй, фӕлӕ ацы хъуыддагмӕ нӕ цӕст дарддӕр дӕр дардзыстӕм. Мыййаг, ивддзинӕдтӕ куы рцӕуой, уӕд-иу нын нӕмӕг фехъусын кӕнут. Мах дӕр уӕм дзурдзыстӕм, кӕд дӕ зӕгъдау. Бузныг. Ӕндӕр ныхӕстӕ ракӕнис. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат, мӕ зӕгъинӕгтӕ кӕй загътон, афтӕ. Цӕрджыты зӕгъинӕгтӕ. Бузныг. Сымбӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ рекламӕйы фӕстӕ. Детский лечебно-диагностический центр от сети Диар Оптика предоставляет полный спектр услуг по диагностике близорукости, дальнозоркости, астигматизма и косоглазия у детей. Доверьте Диар Оптике заботу о зрении ваших детей. Ӕрдзы хъӕбысӕн дзы ӕмбал нӕй, мӕнӕ афтӕ рацӕуын дӕр фӕхъӕуы. Хӕрзад бӕркады тыххӕй. Рӕсугъддзинады тыххӕй. Хӕрзад доны тыххӕй. Доны тыххӕй. Эль-Клиник предоставляет широкий ассортимент косметологических услуг на новейшем лазерном оборудовании. Еще к вашим услугам эстетическая гинекология, лечение выпадения волос, лазерное лечение храпа и восстановление носового дыхания. Эль-Клиник, улица Кубалова, 11. Центр ортопедии и неврологии «Орикс». Избавление от боли в суставах и позвоночнике за 8-10 сеансов. Лечение остеохондроза, межпозвоночной грыжи, артрозов и артритов без операций. «Орикс». Станиславского 1. Угол Стхапсаева. Телефон 53 88 88. Вздувшиеся вены, судороги – это признаки варикоза. Образование тромбов – его грозное осложнение. Решение есть. В клинике варикоза нет. Запись по телефону 77 01 01. Двери «Рамос» в мир комфорта и уюта. Два этажа входных и межкомнатных дверей на Хаджи Мамсурова, 59. Эконом и премиум класса в наличии и на заказ. Сравните цены и убедитесь. «Рамос» – верное решение. Хаджи Мамсурова, 59. «Рамос». Все начинается с двери. Мӕскуыйы бынмӕ брондӕтты ссардтой нудӕсӕм дыууынӕм ӕнусты конд итутӕ. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй рагон дзаумӕттӕй иу у цӕнгӕт 1912 азы уагъд. Йӕ уӕз у 2 килограммы. Иннӕ та конд ӕрцыд Тулайаг заводы 1890-ӕй 1920 азты онг. Ныр дыууӕ итуйы дӕр сты сӕрмагонд музей «Культурный слой», зӕгъгӕ, уым. Австриаг актер ӕмӕ режиссер Кристоф Вальц куыд загъта, зоныс, Юро? Куыд? Кӕсут, зӕгъы, чингуытӕ, цӕут музейтӕм, хъусут оперӕмӕ, ӕрмӕст уӕ курӕг дӕн. Цард кинотӕ, телевизормӕ, интернетӕй ма куы ахуыр кӕнут. Мӕхимӕ дӕр диссаг фӕкаст, актер ӕмӕ режиссер йӕхӕдӕг басаст музейтӕ ӕмӕ чингуытӕн фылдӕр аргъ кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл. Уӕдӕ цард базонынӕн Ирыстоны музейтӕ куыд басгуыхтысты, уый дӕр зонӕм. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодтой, нӕ республикӕйы музейты 260 000 историон хӕзнайы кӕй ис, уый тыххӕй. Уӕдӕ йӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы, уыдон фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕнын куыд ахсджиаг у, уый. Нӕ республикӕйы ахӕм вазыгджын хӕзнадӕттӕ чысыл нӕй, фӕлӕ дзы иууыл ахадгӕдӕр у Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы сывӕллӕттӕн цы чысыл музей ис, уый. Йе экспонаттӕ та йын фембырд кодта Хъӕбӕлоты Билары номыл сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны сфӕлдыстадон иугонд Талатӕй разамонӕг нӕ иузӕрдион хӕлар Танделаты Роза. Ныртӕккӕ ис нӕ студийы ӕмӕ нын цыдӕр дзаумӕттӕ хыбар-хыбур хъусӕм, цӕттӕ кӕны йӕхиӕйттӕй, сӕрмагондӕй ма. Роза, афтӕ бамбӕрстон ма, музейы дын цы ахсджиагдӕр дзаумӕттӕй уыдон ӕрбахастай ӕмӕ ма сын бынӕй урс хӕцъил дӕр ӕрывӕрдтай, ӕрцӕттӕ кодтай. Музейы кусӕг афтӕ. Дӕ хорзӕхӕй, цӕй мын ӕм ӕрбацыдтӕ? Уый зӕр хорз, иппӕтӕн дӕр. Ер мӕнӕн тынг ӕхсызгон у ӕртӕккӕ музейтӕм ахӕм цӕстӕнгас дард кӕй и. Чидӕр афтӕ загъта, уый, дам, модӕ сси, фӕлӕ ӕз рагӕй цӕргӕ афтӕ кӕнын. Ӕмӕ уӕд уый иу адӕймагӕн зын у, ӕмӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Ер мӕм куы рбадзырдтат, уӕд мӕ музейӕ уыйбӕрц ӕрбахӕссӕн кӕй бон у, ӕрбаласӕн. Фӕлӕ мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ нӕхи кӕй цӕттӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕм дзы цы ис, уыцы хӕзнатӕй хиуыдон ӕрбахастон. Ӕмӕ мӕнӕ кӕс, ацы фыстӕг у ӕцӕг фыстӕг, хӕстӕй кӕй ӕрбарвыстой, нӕ? Ӕмӕ вӕййы мӕнӕ йӕм тыхт, стӕй хӕм ӕвӕрд, стӕй тыхт ногӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ тынг хъахъхъӕнын. Кӕсгӕ бакодтон, стӕй йӕ сывӕллӕттӕн дӕр бакастӕн, мӕ цы фыстӕг у уырыссаг сӕ Роза, кӕд гӕнӕн уӕд ма мӕнӕ оператортӕм равдисы, мӕ адӕм дӕр феной. Арӕхстджынӕй. Ӕрмкъухтӕ скӕнын куы йӕм февналын, уӕд. Ӕмӕ Роза, мыййагӕй мӕнӕ ныртӕккӕ сканер кӕй хонынц, афтӕ скӕнӕн нӕй, цӕмӕй йӕ афтӕ равдыстай, мӕ сывӕллӕттӕн мӕнӕ къухфыстеттӕ бӕрӕг Ис, фӕлӕ уыдонӕн иуылдӕр рӕстӕг хъӕуы, мӕнӕ мӕ къухтӕ нӕма бахӕццӕ сты. Йе мӕнӕ кӕсут, ӕртӕкъуымон куыд тухгӕ у, нӕ? Йой ӕз ацы фыстӕгыл сахуыр кодтон, ӕмӕ йӕм мӕхӕдӕг йеддӕмӕ ничи бавнал, уымӕн ӕмӕ йӕм куы вналай, уӕддӕр ӕм ӕрмкъухтӕй ӕвналгӕ у. Роза кастӕй ӕмӕ дзы цы фысти? Ацы фыстӕгы фыст ис, уырыссаг лӕппу фыссы сӕхимӕ, кӕй федта, кӕй зоны, йӕхи цӕстӕй кӕй федта, Дзанайты Иван куыд скодта хъӕбатырдзинад, куыд равдыста. Ерӕй мах иуылдӕр зонӕм, Дзанайты Иван подвиг Гастеллойы уый раздӕр ӕрцыди уыцы хабар. Фӕлӕ уӕды рӕстӕг бастдзинад ӕвзӕр кӕй уыди, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕци афоныл хъуыстгонд. Мӕхирӕй иу фыстӕг чидӕр ӕй ссардта, ӕмӕ мӕ ӕрбахастой, ме куы бакастыстӕм, уӕд дзы уыцы хабар уырыссаг лӕппу ардӕм сӕхимӕ фыста. Уый бӕлвырдӕй радзурӕн нӕй, цы федта уыцы лӕппу? Ӕмӕ бӕлвырдгонд у Дзанайты Иванӕн рцыди скъолайы тӕккӕ ныхмӕ цардысты. Ӕмӕ абон ардӕм мӕхи цӕттӕ кӕндзынӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Мӕ йыл бакусдзыстӕм. Ацы фыстӕг дзуринаг у, бынтон бӕлвырд дзуринаг у, мӕн бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Роза, цалынмӕ мӕхӕдӕг нӕ сыстадтӕн дӕ хызын уынӕг, уӕдмӕ йӕ дӕхӕдӕг радзурун та цы Ером та симӕнӕ та ӕртауон ног, уый нӕхи конд у, цӕмӕй ӕрӕвӕрон мӕнӕ ацы фыссӕн сис чи у, Уымӕн дӕр бынат скӕнын хъӕуы хуымпъыр, уымӕн ӕмӕ Джусойты Нафи махмӕ уыди уазӕгуаты. Ӕмӕ йын фыссӕнгӕрзтӕ ӕрӕвӕрдтам, цӕмӕй нын ныффысса йӕхи къухӕй зӕрдыл дарынӕн. Ӕмӕ мӕм ацы сис уыди вӕрд. Мӕ загъта, ацы сисӕй зонын фыссын. Ердӕм чернила куы уайд, уӕд ын ныффыссин. Мӕ зӕгъын нӕм ис чернила дӕр. Ӕмӕ йӕ ацы сыфӕй фыста Джусойты Нафи. Ме ходӕй мӕ афтӕ арӕхсгай дӕр. Гугыз сис, уымӕ гӕсгӕ нӕ, Роза? Ӕвӕццӕгӕн, о. Ис мӕм иу цалдӕр, уый фӕстӕ дӕр ма самал кодтон ӕмӕ мӕ скъолайы исты изӕр куы вӕййы, литературон изӕр, уӕд ахуыргӕнджыты фӕфӕнды, куыд ӕвдисынмӕ, афтӕ сис рахӕссой мӕ зӕн ацы сисмӕ мачиуал бавналӕт, уымӕн мӕ уый историон у. Ер ма мӕм цы ис? Мӕнӕ ацы ран та йӕ къам. Къам у хӕрзрӕджы къам нӕ, ӕмӕ дзы ис ме скъолайы директор Цуциты Хъазбег ӕмӕ нӕ военрук Писарев. Фӕлӕ кӕй ист у, кӕмӕдӕр ӕй ссардтон, ныр рӕджы къам у. Ӕмӕ мӕм хер кӕд исчи хъусы мӕ нӕ фехъусдзӕн, уӕд мӕ фӕсмон радзурон. Хер Цуциты Хъазбег, Казбек Владимирович, мӕнӕ цалдӕр чиныгы фыст хъуамӕ кӕуыл ӕрцыдаид, йӕ цардвӕндагыл ахӕм адӕймаг, скъолайы нын директор уыди. Ӕмӕ стӕй Казбек Владимирович куы фӕзиан и, ӕз Кусгӕ кодтон афтӕмӕй. Ӕмбӕрстон, истори дӕр куы ӕмбӕрстон, алцыдӕр цард куы ӕмбӕрстон, уӕд иу хатт уыцы рӕстӕг цӕуыннӕ искуы ссардтон, ӕмӕ йӕ цуры ӕрбадон ӕмӕ йын йӕ мысинӕгтӕ фӕфыссон. Дзургӕ-иу дзы бирӕ фӕкодта. Фӕлӕ уӕддӕр ацы дуне уӕгъд нӕу скъолайы, Бӕтӕхъойыхъӕуы скъоламӕ фӕстӕмӕ ныздӕхтӕн иу афон рӕстӕгмӕ кусынмӕ. Ӕмӕ хиом иу мӕнӕ афтӕ реквизит, зӕгъгӕ, ахӕм уат кӕм уыди, хиом куы ссарин, мӕнӕ Казбек Владимирович йӕ дӕларм кӕй хаста. Уӕдӕ хызын дӕр йӕхӕдӕг экспонат у. Уӕдӕ нӕ, ӕмӕ мын уый тыххӕй ӕмвӕрд сты ӕмӕ сӕ ирод абон рахастон сымахӕн равдисынмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не стӕм раст кусӕм, згъорӕм, царды дух кӕнӕм нӕ, фӕлӕ дӕ фарсмӕ кӕд ахӕм хистӕр ма ис, уӕд уыцы рӕстӕг ацӕудзӕн, уыцы рӕстӕг тынг зынаргъ у, ӕмӕ йын ныффысс йӕ мысинӕгтӕ. Ермана Писарев Сергей Прокофьевич та нын уыди военрук. Уый махыл куыд аудыдта, уый махыл куыд узӕлди, цот сын нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ кӕддӕр кусгӕ кодтон, Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы, ӕвӕццӕгӕн, 20 азы цӕудзӕни афтӕ. Ӕмӕ йӕ фыны дӕр ма федтон. Мӕ кӕйдӕр фӕрсын, зӕгъын, кӕм и, ӕмӕ, дам, ын цот нӕй, ӕмӕ йӕ хӕдзар йе сыхӕгтӕн бабар кодта, фӕлӕ, дам, ӕм никӕй уадзынц, уымӕн ӕмӕ никӕйуал зоны, зӕгъгӕ. Ӕз мӕхи февдӕлон кодтон, мӕ бацыдтӕн Беслӕныхъӕуы ӕртӕ птицефабрикӕ, зӕгъгӕ, уыцырдыгӕй. Ӕмӕ бацыдтӕн, ссардтон мӕ, куы бахостон, уӕд мын афтӕ зӕгъы, рыгон лӕппу ракаст, никӕйуал, дам, зоны, цӕмӕй йӕм цӕуыс. Зӕгъын, хорз лӕппу, бахатыр кӕн, мӕхӕдӕг ӕй хорз хъуыды кӕн. Ме фенон, уырны базыдта мӕ. Бацыдыстӕм мӕ цӕхӕрадоны бадти ӕмӕ мӕ базыдта. Мӕ фӕбадтыстӕм, цай бацымдтам, стӕй йӕм иу цалдӕр хатты-иу бацыдтӕн, фӕлӕ куы фӕзиан и, уӕд йӕ зианы дӕр уыдтӕн. Фӕлӕ фефсӕрмы кодтон, ахӕм тынг мӕ фӕндыди, афтӕ рахӕссон хӕдзарӕй исты. Фӕлӕ зӕн афтӕ куы зӕгъой, фӕлӕ раст нӕ бакодтон. Бацӕуын сӕм хъуыди уый фӕстӕ мӕ бамбарын кӕнын хъуыдис, мах уыцы дзаумӕттӕ никуыдӕм хъӕуынц ӕмӕ сӕ рахӕссӕм, уымӕн ӕмӕ ацы адӕймагӕй иу ндах дӕр хъуамӕ уыйбӕрц лӕггад фӕкодта уый Ирыстоны бакӕнӕн уый Роза? Мӕ уый кӕд уыди мӕ ма дзы уый тыххӕй зӕгъын, адӕймаг та цыдӕр дугъы бацӕуы ӕмӕ та цыдӕртӕ ауадзы. Нӕ райсом куыд йӕ зӕрдӕ дара, афтӕ нӕ райсом. Нӕ уа, уый раст. Цыдӕриддӕр стӕм, стӕй мӕнӕ ӕртӕккӕ сымахӕн аргъ нӕй уӕ куыстӕн телеуынадӕн, мӕнӕ хистӕртӕ кӕй кӕнут экранмӕ. Уымӕн ӕмӕ уыди мӕнӕн ме фсин мад рухсаг уӕд Джыбылонмӕ хӕсты рӕстӕг тынг диссаджы фыдӕвзарӕнтӕ бавзӕрста. Мӕ мын дзырдта, фӕфыс ма мын сӕ, мӕ чызг, ныффыс ма мын сӕ. Дзургӕ дӕр афтӕ аив кодта, нӕ? Ӕмӕ йӕм хъусӕн дӕр ӕнцон уыди, стӕй ӕмӕ Хъайтыхъты алы куыста уыд телеуынады. Ӕмӕ йӕм ссыдтӕн алы зӕгъын, афтӕ мӕ, дам, нӕй, дам, нӕм ахӕм фадат. Версамӕ гӕсгӕ сӕ нӕ бафӕндыд нӕ зонд, фӕлӕ уый дӕр раджы уыди ӕртын азӕй фылдӕр цӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ та уымӕн аргъ нӕй нӕ хистӕрты адӕм рӕгъмӕ кӕй хӕссӕм ӕмӕ нын кӕй и ахӕм фадат хистӕр зондмӕ байхъусын, уый кӕуылты у. Ирма мӕн йӕ сты дӕ хуыдзабырты базыдтон цӕуын, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕз куы хъомыл кодтон, уӕд алцыдӕр уыди уӕййаг. Тынг дзӕбӕхдӕр уыди, стӕй мах цы дзабыртӕ дардтам, уыдон ныры фӕсивӕд уынгӕ дӕр ма кӕцӕй фӕкӕндзысты, нӕ? Фӕлӕ нӕ сыхаг уыди Алыккон Уыртаты Машӕ, ӕмӕ нын афтӕ сӕрд ӕрхӕццӕ уыд, уый нӕ дзабыртӕ цӕттӕ уыдысты. Ӕмӕ сӕ ахӕм адджынӕн дардтам. Мӕ адон дӕсӕм къласы уыдтӕн, фарӕстӕмты уыд мын сӕ бахуыдта, фӕлӕ мын стыр сты, ӕвӕццӕгӕн, ома ӕнхъӕлдта сырӕздзынӕн ма. Фӕлӕ сӕ гъер афтӕ, мӕн афтӕ арӕхсгай къухӕй райсын, мӕ чызджытӕн искӕмӕн мӕнӕ исты нӕ хъӕуы ирон фольклорон ныв равдисын, нӕ, уӕд ын бафӕдзӕхсын. Афтӕ сӕ скӕ, уыдон кӕй къухӕй конд сты, уый хъуыды кӕ, мӕ сӕ куыддӕр афтӕ мын сӕ мӕ дыууӕ къухмӕ ри. Мӕ сӕ афтӕ адджынӕн дарын. Нӕ уый та мӕ тынг фӕнды, гъер иумӕ та ӕрхӕццӕ дӕн, мӕ ахӕм дзабыртӕ хуыйын райдайын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ ничуал та зоны, чидӕр ма сӕ хистӕртӕй зоны, фӕлӕ сӕ бахуыйын та у хӕрзӕнцон. Ӕмӕ сӕ цӕмӕн хъӕуы райдайын хуыйын, цӕмӕй ма ферох уа уый Ма ферох уа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй исты фольклорон нывӕвдисгӕ, нӕ уӕддӕр йӕ дарӕс дӕр уадзмӕ, уадзмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыной мӕ зоной, йӕ дон цанӕбӕрӕджы зын хуыйӕн сты. Афтӕтӕ. Мӕ науи та ӕз музеймӕ мын ӕртындӕсӕм скъолайы цы музейы къуым и, уый мӕ царды, ӕвӕццӕгӕн, уый ахӕм фыццаг быуат кӕйдӕр фӕллоймӕ кӕдӕм бацыдтӕн. Нӕу-иу алы ран дӕр мын афтӕ мӕхӕдӕг райдыдтон, нӕ, бирӕ рӕтты фӕкуыстон афтӕ рауадимӕ. Уримӕгты Сашӕ ныр Бетъырбухы цӕры. Музей уый райдыдта кӕнын ӕмӕ дзы афтӕ сцӕттӕ бахызтӕн, археологон ӕрмӕг дзы уыди, ӕмӕ мӕхӕдӕг цы мӕ бон у йыл ӕфтауын, ӕмӕ музей кусы. Йӕ диссаг уый у, ныртӕккӕ тынг бирӕ музейтӕй, фӕлӕ махӕн нӕ диссаг уый у, ӕмӕ дзы кусгӕ кӕнӕм. Бирӕ нӕ ӕлхуыйӕ уӕдӕрттӕй алцыдӕр сывӕллӕттӕ цӕмӕй дзы архайой, уый кӕнын. Мӕнӕ ныртӕккӕ куыд модӕ куыд у контактный, кӕй хонынц, ахӕм контактный музей. Уымӕ уич модӕй контактный, тактильный дӕр ӕй схуыдтой, цыдӕр ног ныхӕстӕ нӕ фӕзынди. Мах та рагӕй уый кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕз афтӕ бамбӕрстон, кӕсты гыццылӕй сын ӕй куы нӕ амонай, ме гыццылӕй куы нӕ бауарза, уӕд куы рахъомыл вӕййынц Хуыцауы фӕрцы, уӕд сын ӕндӕр хӕстӕй репетитортӕ ахуыры фӕдыл нал сӕ февдӕлы. Роза, ӕрдӕбон фембӕлды размӕ загътам, ӕмӕ дӕнцӕгӕн ӕрхастам фӕсарӕйнаг режиссеры ныхӕстӕ, ома, дам, музейтӕм цӕут, цард уым базондзыстут, зӕгъгӕ. Йӕ сӕ хъуыдыйыл куы ныххӕцӕм, уӕд сывӕллӕттӕн уыцы цардыл сахуыр кӕнӕн цы хуызы и музейты? Музейтӕ нӕм бирӕ и, ныртӕккӕ ма режиссертӕй дӕр ракурдзысты, цӕмӕй нын нӕ республикӕйы ахадгӕдӕр музейтӕ чи уыдонӕй дӕр нын равдисой нывтӕ, уыцы рӕстӕг та мах ныхас кӕндзыстӕм ууыл. Ир афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕз ӕртӕккӕ мӕ музей афтӕ нӕ раппӕлдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ йӕ бакаст у, уымӕн ӕмӕ алцыдӕр уавӕрӕй у, цалцӕггӕнинаг дӕр у. Уымӕ ир афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд ӕз Краснодары институт культурӕйы музейты куыст афӕдз фӕахуыр кодтон. Зонын ӕй, цы дзы хъӕуы, фӕлӕ адӕймагӕн рӕстӕг дӕр нӕ фӕфаг кӕны. Цыбыр къух дӕр нӕ зӕгъдзынӕн мӕхицӕй, уымӕн ӕмӕ ӕз фӕлтау къаба нӕ балхӕндзынӕн, фӕлӕ бахардз кӕндзынӕн. Уымӕн ӕмӕ ис дзы ахӕм дзаумӕттӕ ӕлхӕнгӕ кӕй бакодтон, ахӕмтӕ дӕр. Фӕлӕ ӕлхӕнгӕ бакӕнын арӕхсгай. Бирӕ алыварс фӕразил-базил кӕнын куы нӕм и ахӕм уӕртӕ бынат, уымӕн ӕмӕ йӕ хъуамӕ... Зӕронд дзаумӕттӕ кӕм фӕиу кӕнынц, уый кой кӕныс? Хъуамӕ бӕлвырд зонон. Сайды нӕ фӕуыдзынӕ уый? Сайды нӕ ис, ӕз алцӕуыл дӕр афтӕ ууӕндын ӕмӕ давд куы уа, искӕй хӕдзар чи бакъахта, ахӕм ранӕй куы уа, уӕд ӕй фӕлтау. Уый мӕ аипп нӕу. уӕддӕр. Стӕй музейы чи уӕнды мӕ музейы чи кусы. Ӕз Венгрийы уыдтӕн ӕмӕ сӕ музейы мын афтӕ уым ӕндӕргъуызон у сӕ музейтӕм ахастдзинад. Ӕмӕ ермӕ музейӕ музеймӕ кодтой, дыууӕртӕ къуыриц фӕдӕн. Ӕмӕ-иу чи рбацыди, уымӕн ӕз амыдтон къуымбилы куыст. Иу венгриаг ныхас никуы скодтон, ӕмӕ фӕлӕ ӕрмдӕсныдзинадӕн къуымбил ӕлвисын пирынӕн дзурын нӕ хъӕуы. Уыдон та мын бацамыдтой мӕнӕ нымӕт ууӕрдын ӕз ам зыдтон мӕхӕдӕг, фӕлӕ мӕнӕ хызын куыд баууӕрдай, уый мӕ не зыдтон. Уырыссаг валенкӕтӕ федтон, уыдоныл дӕр нӕ ахуыр кодтой, фӕлӕ мын уыдон та ӕнӕ афтӕ къухӕй амонгӕ мын уыдон бацамыдтой. Ӕмӕ мын чидӕр афтӕ зӕгъы, цыдӕр дзы лыстӕг дзаумамӕ дам ӕй ахӕссӕм. Ницы хуызы. Музейы чи ууӕнды, уый сусӕгӕй нӕ рахӕсдзӕн. Зӕрдиагӕй мын кӕй нӕ радтой, уый мӕнӕн зӕрдӕрухсӕн нӕ уыдзӕн. Роза, уӕвгӕ дӕхи та цавӕр музей фӕндид фенын? Мӕнӕ дзы абоны онг нӕ уыдтӕ, фӕлӕ дӕ былы цъӕрттӕ хӕрыс, зӕгъгӕ, уый цы у? Ер тӕхуды, тӕхудымӕ ахӕм музей ӕцӕгӕй дӕр, ер мын куыд у, сӕ гыццыл Уӕрӕхдӕр ӕвналӕнтӕ ӕмӕ цӕгдӕр хъуыдыгӕндӕр дзы ницы хъӕуы нӕ, цӕмӕй уа фадат зӕгъӕм, уазджытӕ ӕрбацыди, сывӕллӕттӕ фылдӕр ме ӕрис ӕмӕ дзы бацархайа ӕмӕ уой. Стӕй мӕнӕн мӕ музейӕн нӕй фадат гыццыл уат у. Алы йе зӕгъӕм, хӕсты хабӕрттӕ нӕ ис, сӕ абон ацагуырд зоннӕй кӕм нывӕрд сты, уый нӕ, фӕлӕ куыд арф вӕрд сты, нӕй сын фадат иудадзыгдӕр цӕсты раз уой. Мӕ цӕмӕй сын афтӕ хицӕнӕй алы темӕйӕн дӕр йӕхи хицӕн къуым уа. Стӕй сын ныртӕккӕ бирӕ диссаджы цӕстуынгӕ рӕсугъд бакӕсгӕ дӕр ахӕмӕй дӕр мӕм ницы. Роза, гыццыл мӕ фарст уӕддӕр сфӕлхат кӕндзынӕн, дӕхи цавӕр музей фӕндид фенын Уӕрӕсейы, фӕсарӕнты, кӕй нӕма федтай, уый цы у? Махерыз Эрмитажы ӕмӕ ма ноджы Венгрийы цы музейтӕ федтон, ахӕмтӕм бӕллын махмӕ дӕр куы уаид. Махмӕ дӕр куы уаид. Стӕй алы хӕдзары дӕр дзы сӕ бинонты музей. Уымӕй уал-иу мын райдыдтой сӕ бинонты иу уат уыди мӕ сӕ бинонты ӕвдисыны диссӕгтӕй. Стӕй уӕд, зӕгъын, куы ацыдыстӕм, уӕд сӕ фыд фӕзиани фарнон бадзурӕд ӕмӕ, зӕгъын, йын дидинджытӕ бахӕссӕм ӕмӕ сӕ цӕхӕрадоны кӕронмӕ акодтой. Ацыдыстӕм, дидинджытӕ балхӕдтам, стӕй уӕд сӕ цӕхӕрадоны кӕрон уӕд, ну, дон судзгӕ кӕнынц донӕн ӕмӕ, дам, усыпальница махӕн ями. Фӕлӕ сӕ алчидӕр йӕ бинонты, йӕ фыдӕлты авд фӕлтӕр зоны. Сӕ къамтӕ, сӕ дарӕс, цы къусӕй хордта йӕ фыдыфыд, уый дӕр йӕм афтӕ фыдрӕсугъдӕй вӕрд уыди. Уымӕн ма йе ивгъуыды раз, дам, хъуамӕ дӕ худ сисай. Фидӕны рӕстады дыстӕ фистӕг кӕнай. О, уымӕн ма хъуамӕ стӕй уӕлдайдӕр та мӕнӕ гъер сывӕллон йӕ фыдӕлтӕн аргъ кӕнын куы зона, сывӕллон йӕ ӕгъдӕуттӕ куы зона, уӕд ын йӕ удӕн цы дӕ, уый йын уыдон ӕмбарын кӕндзысты. Ацы цъымарайы нӕ ерӕй дӕсмӕ 20 хатты дӕр фыссӕм, дзурӕм, сывӕллонӕн тых, удфидардзинад ӕрмӕстдӕр йӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ йӕхи бинонты тых ратдзысты. Адоны та и ӕз сӕ тынг уарзын. Роза, Ирасы ныхӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхасӕн кӕрон куы скӕнӕм, уӕд тынг рӕсугъд ма ивдзӕни, цӕмӕ скодтай уыцы, уыцы музейыл цӕмӕ узӕлыс, уый бамбӕрстам. Дӕхицӕн дӕр ӕхсызгон у, стӕй сывӕллӕттӕн дӕр сӕ миддуне хъӕздыгдӕр куыд кӕна, йе уый тыххӕй. Мӕ уый ӕцӕгӕйдӕр хуымӕтӕджы дӕ не рбахуыдтам абон нӕ студимӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кӕй кусыс, аргъ уымӕн нӕй. Бузныг дӕуӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Стыр бузныг, Роза. Бузныг сымахӕн дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ рекламӕйы афон ӕрхӕццӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕйы рӕстӕгыл ӕмӕ Юра музейты кой кодтам. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыди Розӕимӕ ныхасмӕ ма уӕддӕр мӕ фӕнды ноджыдӕр ма ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ музейон экспонат схонын дӕр и, уый тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Райсом, 19 апреля ахъуыды ма кӕнут, фӕндзай фондз азы ӕххӕст кӕны номдзыд советон хӕдтулгӕ ВАЗ дыууын иу ноль иуыл. Адӕмыл сӕвӕрдтой сӕхи ном Копейка, зӕгъгӕ. Ацы машинӕ номдзыд хуымӕтӕджы нӕ хуындӕуы, нӕдӕр йӕ размӕ, нӕдӕр йӕ фӕстӕ Советон Цӕдисы нӕ фӕзынд ахӕм фидар хӕдтулгӕ. Рӕстӕджы кӕм ӕрхауд, уыдонӕй халдӕрмӕ, хъалдӕрмӕ бонджындӕр адӕмы цӕсты нӕ уыд. Люда, фидардӕр, зӕгъгӕ, рахуыдтай ӕмӕ уымӕн историйы баззад ӕвдисӕнтӕ. Фӕлварӕнты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй машинӕ капиталон ӕгъдауӕй цалцӕг кӕнын хъуыд ӕрмӕстдӕр, зӕгъӕм, Мӕскуы, стӕй Владивосточы хсӕн 10 хатты куы ацыдаид, уӕд. Иуӕй-иутӕм та дзы цалцӕггӕнӕджы къух нӕ фӕхӕццӕ дыууын, дыууын фондзмӕ суанг 30 азы дӕр. Хӕдтулгӕ уалдзӕг, бахатыр кӕнут, хӕдтулгӕ уадзӕг заводӕн ахӕм ӕнтыстыты тыххӕй 1970 дыккӕгӕм азы саккаг кодтой ӕппӕтдунеон преми «Сызгъӕрин Меркурий» автомобилон промышленносты Оскар, афтӕ зӕгъӕн дӕр и. Ӕдӕппӕтӕй та Советон Цӕдисы рауагътой 2 милуаны ӕмӕ 500 000 ахӕм машинӕйы, ӕмӕ ма дзы абон дӕр иуӕй-иутӕ фӕндӕгтыл згъорынц. Хӕдтулгӕ уагътой фӕсарӕнтӕм ласынӕн дӕр. Фенӕн сӕ ис Куба, Иран, Афганистан, Инди, Монголи ӕмӕ бирӕ ӕндӕр бӕстӕты. Советон Цӕдисы та уыд милицӕйы уарзондӕр машинӕтӕй иу, кинонывты дӕр ма куы баззадысты уыцы нывтӕ. Ахӕм кадджын кӕй уыд, уый тыххӕй йын нӕ бӕстӕйы сӕйраг горӕты 2004 азы байгом кодтой цыртдзӕвӕн. Мӕскуыйы исчи куы уа, уӕд-иу ӕй бабӕрӕг кӕнӕт метройы станцӕ Выхинойы цур. Дарддӕр нӕ хабӕрттӕ кӕнӕм ӕмӕ ахӕм цау. Дыууӕ хатты дунеон чемпионкӕ Валентина Гунина видеобастдзинады фӕрцы шахмӕттӕй ахъазыд Уӕрӕсейы минӕварады кусджытимӕ Монреалы. Сӕ спортивон тох бабастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахизы 80 азы бонимӕ. Зындгонд шахматисткӕйы ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты алы кары 14 хъазӕджы Канадӕ ӕмӕ Перуйӕ. Фембӕлд саразыныл бакуыстой Уӕрӕсейы шахматты федераци ӕмӕ нӕ бӕстӕйы минӕварад Канадӕйы. Спортивон ерыстӕ цыдысты федерацийы сӕрмагонд проекты фӕлгӕты. Йӕ ном паддзахад ӕххуыс кодта шахматтӕн, шахматтӕ ӕххуыс кодтой паддзахадӕн. Хъазты архайджытӕ ӕмдзыхӕй куыд загътой, афтӕмӕй сын Валентина Гунинаимӕ стох кӕнын кад у. Хонынц ӕй тыхджын ӕмӕ уӕндон ныхмӕлӕууӕг. Стӕй зӕгъынц, Уӕрӕсейӕ, йӕ фыдыбӕстӕйӕ дард ран чи цӕры, Уыдонӕн ахӕм спортивон ерыстӕ сӕ зӕрдӕтӕ батавынц. Фӕлӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр разӕнгард кодта сӕ хъазт уӕлахизы бонимӕ баст кӕй уыд, уый. Цыфӕнды цӕлхдурты сӕртӕ ахизынмӕ дӕр цӕттӕ уыдысты, фӕлӕ ахӕм бӕрӕгбон ма рхъуыды кӕной, уый сӕ нӕ бафӕндыд. Людӕ, уӕдӕ зӕгъӕм, ныр дӕр та Уӕрӕсейы номдзыд спортсменкӕ кӕй фӕуӕлахиз, уый хъазт ахицӕн 14-0 хыгъдимӕ Валентина Гунинайы пайдайӕн. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ахуырад ӕмӕ спорт баиу уыдзысты райсом Цыколайы дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Ам сараздзысты ахуыргӕнджытӕ Болоты Рамазан ӕмӕ Хулимӕты номарӕн турнир шахмӕттӕй хъазынӕй. Рамазан ма уыд хӕстон лӕг дӕр, кӕрӕй-кӕронмӕ фӕцыд тохы фӕндӕгтыл. Ӕрӕфы районы стӕй канд уым нӕ Боллоты бинонты тыххӕй чи нӕ зоны, ахӕм зынтӕй разындзӕн. Цалынмӕ цал фӕлтӕры схъомыл кодтой, цал кӕстӕры сарӕзтой царды раст фӕндӕгтыл, уый та банымайӕн дӕр нӕй. Дыууӕйӕ дӕр уыдысты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Болоты Рамазан куыддӕр институт каст фӕци, афтӕ анӕрыд хӕстон сармадзан. Ӕфсады цалдӕр мӕй йеддӕмӕ нӕма уыд ӕмӕ ныхӕй-ныхмӕ ӕрлӕууыд цыфыддӕр знаджы ныхмӕ. Дыууӕ хатты фӕцӕф, йӕ амӕлӕты онг йӕ галиу рӕуджыты баззад фашисты нӕмыг. Бетанты Хулимӕтимӕ бинонтӕ куы сарӕзтой, уӕд сӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ цардысты кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, кӕрӕдзийӕн ӕххуысгӕнгӕйӕ ӕмӕ ныфс уӕвгӕйӕ. Канд сӕхи цоты нӕ, фӕлӕ ма сӕм ахуыр кӕнынмӕ цы кӕстӕртӕ цыд, уыдоны дӕр ӕфтыдтой Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинадыл. Кадджын хистӕрты нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм а-изӕр мах дӕр. Нӕ уазджытӕ сты номарӕн турнир аразджытӕй иу, сывӕллӕтты сфӕлдыстады Хъӕболоты Билары номыл галуаны ахуыргӕнӕг Баликъоты Умар, патриотон клуб «Родина-йы разамонӕг Хъарданты Тимур, стӕй Болоты Рамазан ӕмӕ Хулимӕты фырт Болоты Виктор. Юра, акӕсӕм сӕм. Акӕсӕм сӕм. Ой, изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Ма, ӕвӕццӕгӕн, Омар, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Дӕ хорзӕхӕй, турнир саразыны хъуыды куыд ӕмӕ кӕм ӕрцыд? Турнир саразыны хъуыды мӕн зӕрдӕ ӕрӕфтыди. Ахӕм турниртӕ ма кодтой мӕнӕ Хъарданты Тимур, организатор. Ма мӕн зӕрди дӕр ӕрӕфтудӕй ачи анз ба цуппаринсӕй анзи исӕнхӕст ӕй Фидибӕсти тугъдбӕл ма нӕ зӕрди ӕрӕфтауӕн Фидибӕстӕбӕл ка тухта, уони. Ма мӕ классный руководитель адтӕй Боллоти Рамазан Хакясович. Хулимат Тазеевна мӕ ахургӕнӕг уруссаг ӕвзагбӕл адтӕй. Ӕма хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕ адтӕнцӕ. Мӕ зӕрди сӕ дардтон хаттӕй-хатт. Ма Хеуотӕ мӕ зӕрдирӕфтудӕй ма хеуони номбӕл искӕнӕн. Афтӕ дӕр вӕййы. Рамазан Хикясовичи номбӕл куд хӕсти тохӕг, уотӕ, удта йӕ бийнойнаг Хулимат Тазиевна ма сӕ еумӕ хеуони ном ӕримисӕн, зӕгъгӕ. Тимур, ды дӕхӕдӕг ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кодтай Лолоты бинонтыл. Цы уыди уыцы ӕрмӕджытӕн сӕ сӕйрагдӕр хъуыды? Везӕртӕ хуарз. Раст ин ку зӕгъон, уӕд Рамазанбӕл фегъустон, Никкоти Безабӕл финстон, зундгонд адӕймаг адтӕй. Ма мӕ хуздӕр бахастонцӕ, ма си адтӕй Беза ма Рамазани хӕццӕ. Еумӕ ма зонаци лӕгкай. Ма ибӕл финсгӕ ибӕл нӕма никкодтон, фал киунугӕмӕ бахаудтӕй. Ма мин уотӕ рахабӕрттӕ кодтонцӕ, Гуцулти Агубе дӕр ӕй хуарз зудта, Никкоти Кермени хуарз. Ма ахургӕнӕгӕй ке адтӕй, ма хеуодӕй базудтон фиццаг хатт. Ма мӕнӕ Омарӕн цӕрӕнбон берӕ еци ке цити кодта и ахургӕнӕг. Ӕз сӕ фӕккӕнун ма мӕнӕн аллихузи адӕмти уайунцӕ, фал аба и ахургӕнӕги ке банимадта, е хуарз ӕй. Ма зӕгъун гъӕуй, алли адӕймаг дӕр царди ци ном ниууадзуй фӕсте е изайуй, е кӕстӕртӕ дӕр ма мӕнӕ Виктори хӕццӕ базонгӕ дӕн мӕнӕ ӕртӕ уодӕйти. Мах радзубанди кодта ма фидӕ балӕдӕрдтӕн хуарз кадӕ кӕнуй. Уой туххӕй ма берети бонӕй сӕ фидтӕлтӕн кадӕ кӕнун алли муггаггай нӕ зӕгъдзӕн, фал ес муггӕгути ма нӕ ци кӕнунцӕ. Ами ба устурдӕр мӕнӕ Омар мӕ хӕццӕ сарази уодзӕнӕй, е нур сувӕллӕнттӕй базондзӕнцӕ, еске дӕнцтӕ рацӕудзӕй ма сӕ грамотӕбӕл финст уодзӕй ма зӕгъеци лӕг бакай. Е ма ку зӕгъун, Рамазан Хакясович ба Сталинградти дӕр тухта Украинӕ уӕгъдӕ кодта знагӕй Румынитӕй, Австрий, Чехословакий ма етӕн дӕр доги адӕм адтӕнцӕ. Лӕгдӕрдзийнадӕ сӕмӕ фулдӕр адтӕй махӕй мӕ бон ӕй зӕгъун. Ма мӕнӕ ӕ фурттӕри баллисти ку зӕгъидӕ фулдӕр ибӕл зондзӕнӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Виктор, мах марды бон дӕр ныхас кодтам, куыд ахсджиаг вӕййы адӕймагӕн, цӕмӕй йӕ бинонтӕм уымӕй размӕ фӕлтӕрты тыххӕй хорз зона сӕ истори, чи уыдысты, цы куыстой, куыд архайдтой. Дӕуӕн та дӕ фыд уыди ӕвдисӕн дӕр ма. Ацы бонты бирӕ дзурдзыстӕм хӕсты ветерантыл, йӕ архайджытыл. Дӕ хорзӕхӕй, дӕуӕн дӕ зӕрдыл куыдӕй лӕууынц дӕ ныййарджытӕ, зӕгъӕм, сӕрмагондӕй ӕрболоты Рамазаны кой кӕнӕм, уӕд? Мӕн расагъта етӕ хъӕбӕр хъаурӕгин фӕлтӕр адтӕнцӕ. Уӕхӕн нин ӕгас Европӕ мах нихмӕ тухтӕй, ма уони нихмӕ куд ниллӕудтан, Куд бантӕстӕй, берӕ адӕм фесавдӕй, сӕ тог никкалдтонцӕ, фал кӕронбӕттӕн ба е уотӕ адтӕй ӕма фӕхъхъаурӕгиндӕр ан. Мӕнӕ бабӕй нур уӕхӕн рӕстӕг ралӕудтӕй ма ечи гиаур гъуддӕгтӕ бабӕй имисун райдӕдтонцӕ. Фашизмӕй хонунцӕ ма Ечи гъуддаг цӕмӕй мабал ӕрцӕуа, уой туххӕй мӕнӕ нур мах фӕлтӕртӕ дӕр бабӕй тохунцӕ. Ма син Хуцау анхос кӕнӕг уӕд. Мӕ федӕ мӕнӕ шахматный турнир уомӕ гӕсгӕ берӕ уарзта. Берӕ киунугутӕ бакӕсидӕ шахматтӕбӕл, историбӕл, а библиотекӕ нур дӕр ма Чиколай устур библиотекӕ байзадӕй. Хе уотӕ. Ӕнӕуой ба абончатти уой кодта. Е нур Чиколай фиццагдӕр ку фӕззиндтӕй Дом пионеров, уӕд ӕй Рамазан аразта ӕхе къохтӕй все ӕхуӕдӕг хузӕ кӕнун дӕр зудта, финсун дӕр зудта, ӕма оформлять кодта, ӕма Дом пионеров скодта. Причем фиццаг Дом пионеров братья Гасдановы, уотӕ тугъди ка фӕммардӕй, уони хӕдзари адтӕй фиццаг Дом пионеров ӕма хеуотӕ. Районой фӕккуста инспектором, ӕгас районбӕл зелидӕ, куд цӕуй ахури гъуддаг. Еуй хъӕбӕр хуарз зудта. Ну, а фӕстаг бунат директор очно-заочного обучения вечерняя школа. Ма уордиги баудта е нӕнездзийнадӕ фӕккиудтӕй ӕма пенсимӕ рацудӕй. Фал фӕстаг бонти уӕнгӕ нӕ синхи Багданти Измаил ӕ цӕрӕнбон берӕ уӕд рӕстӕги нур рохсаг зӕгъунӕй мӕ бон рамардӕй. Ма дууемӕй кӕрӕдзей агурдтонцӕ ма шахмӕтти гъазтонцӕ. Турниртӕ уидӕ советон рӕстӕг ма райони дзӕбӕх рагъазиуонцӕ, бунӕттӕ дӕр ниййахӕссидӕ Рамазан. Ести уой рамбулдта уӕвгӕ? Уыди ахӕм хабӕрттӕ? Адтӕй гъотӕ дӕр. Уӕдта скъолай сувӕллӕнттӕн амудта, цӕмӕй сӕризунд хуӕздӕр коса, гъуди кӕнунмӕ ӕнцондӕр уа сувӕллонӕн, уой туххӕй шахмӕтти гъазетӕ пропагандировал его. Ӕма берӕ уарзта ечи гъуддаг. Виктор, фӕстӕмӕ хӕстон азтӕм куы раздӕхӕм, уӕд иу ран йӕхӕдӕг афтӕ загъта, Сталинградӕй дӕн, зӕгъгӕ, афтӕ йӕ нымайут. Цӕмӕн ахӕм хъуыдымӕ рцыд? Уый не финста автормӕ. Киунугӕ «Наши земляки, защитники Сталинграда» ма материал полковник в отставке Богуславский. Он собирал материал, все вот так. Он приезжал в Чикалу к нему. И так. Виктор. Уруссагау нӕ дзурӕм. Ого. Чиколама ӕрцудӕй все вот так. Ӕма ниффинста о киунугӕмӕ эти статья. А так в Сталинграде 41 год ку райдӕдта тугъд, уӕд ӕртиккаг бон 25 июня ӕртиккаг бон уже немуч хӕццӕ тугъди бацудӕнцӕ. Дууӕ хатти окружение бахаудтӕй сӕ дивизи, дууӕ хатти дӕр рахизтӕнцӕ нӕхеуӕнттӕмӕ ӕрбацӕуонцӕ. Смоленски хъӕбӕр фӕттухтонцӕ ма немучи берӕ бауорӕдтонцӕ, Мӕску уомӕ гӕсгӕ ӕхе бацӕттӕ кодта. Уой фӕсте ба зумӕг 41-42 ӕнзти ба Мӕскуй архайдтонцӕ. Уӕдта сӕрдигон ба немуц сӕхе рахаттонцӕ Кавказӕрдӕмӕ. Ма ани дивизи Сталинградмӕ ӕрбагӕлстонцӕ. Ӕма уӕртӕ перед Сталинградом, Сталингради размӕ город Калач. Уордигӕй райдӕдта ӕма Сталинград ка зоны ея мельница. Уӕнгӕ там уоми хӕстӕгӕй дом Павлова дӕр. Уой уӕнгӕ фӕттухтӕй фаудта фӕццӕфтӕй. Уоми ӕхе хуарз бавдиста ма райвардтонцӕ ин звание младший лейтенант, офицер иссӕй. Уӕдта ну, медаль за оборону Сталинграда, орден Красной Звезды. Да, за отвагу, да. О, да. Ну, за отвагу дууӕ медали ма адтӕй еу Москвы туххӕй, иннӕ ба Сталингради туххӕй. Гье уотӕ. Ӕнӕуой ба кӕрӕй-кӕронмӕ фӕттухтӕй уже Берлини бафестонцӕ капитуляция, атӕ ба Чехословакий 12 майи дӕр ма тухтӕнцӕ немучи хӕццӕ. Ӕма Хуцауи фӕрци фӕййервазтӕй. Ку фӕцӕй тохт, уӕд загътонцӕ ин, кӕрӕй-кӕронмӕ фӕттохта, ӕхуӕдӕгка тугъди размӕ фӕцӕй учительский институт, ма ахургӕнӕг бацо военный училищемӕ ахургӕнӕгӕй. Ма не саразӕй мӕ мадӕ ма фидӕмӕ ӕма ссудӕй. А цӕргӕ-цӕрӕнбони уруссаг ӕвзаг ӕма литературӕ ахургӕнӕгӕй фӕккуста. Гье уотӕ бӕрӕгбӕнттӕ ку уонцӕ, мӕнӕ 9 май, ноябрьские праздники, ӕндӕртӕ, уӕд хъӕбӕр активно архайдта лозунгтӕ ниффинсидӕ и так далее. Уочи рӕстӕги цидӕр гъуддӕгтӕ гъудӕй уони код агурдтонцӕ ма ердтонцӕ. Гье уотӕ. Еу гъуддаг ма мӕ зӕгъун фӕндуй. Ахургӕнгутӕ беретӕ тугъди фесавдӕй, сӕ тог беретӕ никкалдтонцӕ. Ку цудӕнцӕ, уӕддӕр сӕ гъуддаг нӕ ниууагътонцӕ ма ахургӕнгути номи туххӕй мӕнӕ ке иссердта, ечи гъуддаг ба Омар ке аразуй, е хъӕбӕр хуарз гъуддаг ӕй. Чиколай берӕ хуарз адӕм сӕ цард равардтонцӕ, фӕццардӕнцӕ тугъди фӕсте дӕр. Ӕма рохсагуӕнтӕ ка нӕбал етӕ, читгин бон ба ӕрбацӕуй. Ӕма мӕнӕ нур ка тохуй, етӕ дӕр нӕ федтӕлтӕ, нӕ мадтӕлтӕ тугъди сӕхе куд хуарз бавдистонцӕ. Етӕ дӕр уӕлахезӕй куд иссӕуонцӕ, хӕдзӕрттӕбӕл куд исӕмбӕлонцӕ, ечи арфӕ ба Хуцау скӕнӕд. Бузныг, Виктор. Умар, мӕнӕ ирахуыргӕнджыты кой скодта. Виктор, мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Рамазан хӕсты дӕр уыди, ахуыргӕнӕг уыди, ӕмӕ мӕнӕ хӕсты чи уыди, уыдонӕн сӕ тых ӕмӕ сӕ зонд ӕндӕрхуызон уыди. Кусын дӕр ӕндӕрхуызон зыдтой скъоладзаутимӕ. Ер уӕды рӕстӕджы ахуыргӕнджытӕм цавӕр миниуджытӕ уыди, мӕн абон бафӕзмӕн кӕмӕ и, ахӕмтӕ? Берӕ гъуддӕгтӕ базудтан уруссаг ӕвзаг, уомӕ гӕсгӕ мӕбӕл фӕббӕрӕг ӕй, чи базудтон, уони фӕрци базудтон. Нури бон нӕ зонун, ма уровень чи уой нӕ зӕгъун, фал ке базудтон, е уой ба уони фӕрци. Ма си Хуцауи исарази уӕд, ма нин практически дӕр еститӕ искӕнидӕ. Атӕгӕнгӕй, уотӕгӕнгӕй ма нин уотӕ дӕр амудта теоретически дӕр, практически дӕр. Кӕрӕдзей куд уарзӕн ӕмкъласонтӕ, уотӕ дӕр, нӕ кизгутти сӕрбӕл куд дзорӕн, уотӕ дӕр. Аллихузи нин амудта ма гъудей кӕнӕн. Хулимат Тазиевни дӕр гъуди кӕнун хъӕбӕр мӕ зӕрди фефтуй. Тимур, дӕумӕ ма баххӕст кӕнӕн и ацы фарстӕн исты дӕумӕ гӕсгӕ ды дӕр ахуыргӕнӕг Нур дӕр ма косун Хатир Мӕхуӕдӕг дворец пионерови косун, дом детского творчества. Ӕма уомӕ гӕсгӕ ба хъӕбӕрдӕр ма никкидӕр мӕ зӕрди ӕрӕфтудӕй. Ӕдӕр ечи хӕдзари куста, дом пионерови директор адтӕй. Ма нур ба дом дворец пионеров как организатор выступает турнира. Фӕлӕ уӕддӕр Тимурмӕ гӕсгӕ хӕсты чи уыди, уыцы адӕм ӕхсидгӕ бакодтой. Ӕмӕ уыдон скъоладзаутӕн, кӕстӕртӕн дӕр ӕндӕр цавӕрдӕр зонындзи, ӕндӕрхуызон амыдта. Царди етӕ фулдӕр бавзурстонцӕ зин уавӕртӕ, фал зӕгъун ба уой гъӕуй, еци ахургӕнгутӕн барӕ фулдӕр лӕвӕрд адтӕй. Мӕнӕ Умар дӕр зӕгъдзӕй, нур сувӕллонмӕ сдзорӕн дӕр нӕййес, уой туххӕй ма ниййергутӕ уайдта райдайдзӕнцӕ, ма нӕ сувӕллонмӕ неци сдзурдтай. Уоци рӕстӕги ба мӕнӕ нури домӕнтӕмӕ ку ркӕсайнӕ, уӕд ахургӕнгутӕн сӕ науӕдз процент ӕвӕдзи тӕргӕ адтайонцӕ, уой туххӕй ма скъоладзаутӕмӕ къох дӕр сесионцӕ гъӕугӕ кӕнидӕ. Ма уетӕ ба царди ку загътон, фулдӕр фӕйдтонцӕ, зинтӕ бавзурстонцӕ, тугъди будури акъоппи дими кӕми стонгӕй ӕййафтонцӕ, кӕми сӕ цард тас уавӕри адтӕй, еуӕхӕн теми. Мӕнӕн мӕхецӕн университетти адтӕй Кокаев ахургӕнӕг, ӕндӕра скъолай ба мин тугъдон ахургӕнӕг нӕ адтӕй. Ма мӕн еу хатт дӕр ма изӕун, сӕ фидӕ сӕ мадӕн кадӕ ке кӕнунцӕ, е хуарз ӕй, уой туххӕн ӕма еуӕй-еуетӕй нӕ ма, зӕгъгӕ, ахургӕнгутӕ адтӕнцӕ, ити адтӕнцӕ ма, зӕгъгӕ, е махеди. Ӕгайтима иннӕ рауӕн гьенур уодзӕнӕй ци цуппар районемӕй ма е хуарз ӕй. Сувӕллӕнттӕй базондзӕнцӕ дӕ фидӕ ка айдагъ дӕу цӕуӕттӕ ма уони цӕуӕт нӕ, фал ма идея. Ма ахиддӕр ку кӕниуонцӕ, уой туххӕн ӕма ахургӕнӕгӕн нурохӕн кадӕ нӕййес. Сарази уотӕ раздӕр кадгиндӕр адтӕй. Ахургӕнӕг ку рацӕуидӕ синхи, ӕз дӕр еци рӕстӕг ӕрӕййафтон ма мӕхе ранимӕхсин ахургӕнӕг ӕфсӕрми кӕнианӕ. Нур ба уотӕ нӕй. Фӕсивӕд рӕстӕг уыйас бирӕ нӕу. Режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, мӕн кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ Омар, иу фарст ма мӕм и, ӕмӕ цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд чи фӕуӕлахиз уа турниры, уыдонмӕ цы нхъӕлмӕ кӕсы дарддӕр? Ами уӕхӕн турнир нӕй, памятный турнир, ном номарӕн турнирӕй ма уӕхӕн бартӕ нӕййес ма ескумӕ рандӕуодзӕй ма удта уоми идарддӕр тох кӕндзӕй шахматный доскабӕл зӕгъгӕ уотӕ. Фал рамолӕд е ма ка хуӕздӕр гъазуй, удта цӕмӕй сӕмӕ никкидӕр фӕззинна хъаурӕ, уой туххӕй ахиддӕр куд гъазонцӕ, уотӕ хуӕздӕрӕй ма уомӕ гӕсгӕ. Ӕгъезуй ма бафтаун. Е нур Омари хӕццӕ дзубанди бакодтан, гъӕуккаг сувӕллӕнттӕ цӕмӕй ахиддӕр гъазонцӕ, уомӕ гӕсгӕ сахарӕй, горӕтӕй нӕ агордзиан. Цӕмӕй гъӕуккӕгтӕ дӕр архайунцӕ, уой туххӕй ма шахмӕттӕмӕ горӕти ами хуӕздӕр каст цӕуй. Гъӕути ба уотӕ нӕй. Ма гъӕуккӕгтӕ нӕма уодзӕйсе. Кӕд фӕсивӕд ма уӕддӕр фӕнды иу рӕзӕгъын. Ермӕ ма афтӕ кӕсы, ӕмӕ хӕсты чи уыди, уыцы ахуыргӕнӕгӕн йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ уыдзысты хъӕддыхдӕр ӕмӕ фидардӕр зондахаст ӕмӕ удӕй дӕр. Мӕ афтӕ кӕсы. Мӕ уый фӕндыди фехъусын сымахӕй. Отӕй царди касфунхӕй хетӕ ечи адӕм адтӕнцӕ ма уӕхӕн зинтӕ ка фӕййидтонцӕ, ионӕн сӕ зундӕн дӕр хузи адтӕй. Мӕ сӕ кӕстӕрты дӕр ууыл ахуыр кӕндзысты. Мӕнӕ ныртӕккӕ куыд лӕмӕгъ сты, афтӕ нӕ, фӕлӕ сӕ уыдоны раст куыд зӕгъон, уӕд уони рӕстӕги цардан ма мах дӕр патриотизм ӕндӕр хузи адтӕй. Адтӕй федар, федар нӕма адтӕй хечи гъуддаг махмӕ. Нӕ паддзахадӕ берӕ уарзтан, удта нӕлгоймаг уогӕй мах нӕ сӕрмӕ нӕ хастан. Естӕмӕй фӕттӕрсӕ ма ести гъуддагмӕ уӕхӕн гъуддагӕй дӕхе рахатӕ, зӕгъгӕ, уотӕ нӕ сӕрмӕ нӕ хастан. Удта уӕд зӕронд Цард нӕ куд раййафта, уой ба ӕййафуй нӕ ма ку багъӕуӕн, уӕд ескӕми багъӕуджиан, ку нӕ багъӕуӕнтта. Мӕнӕн хатир кумӕй загътон, мах рарветиуонцӕ скъоламӕ ке дзӕхӕра къахумӕ. Нур ба куд зони, субботникмӕ дӕр еугур нӕбал кӕунцӕ хебарӕй, уотӕ куддӕр уави. Бузныг сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй комкоммӕ эфир афтӕ вӕййы мӕ рӕстӕг уыциу гӕпп бакӕнын. Фӕлӕ бузныг. Бузныг. Рекламӕйы фӕстӕ та сӕмбӕлдзыстӕм. Ирыстойнӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц куадзӕнмӕ. Хуыцаубоны чырыстӕттӕ сымбӕлдзысты сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иуыл. Ацы къуырийы цӕттӕгӕнӕн у. Бӕрӕгбоны стъолы сӕйраг нысан куадзӕнайк. Ныртӕккӕ йӕ цы нӕ хуыз ахорынц ӕмӕ кӕнынц рӕстмӕ ерыстӕ дӕр саразынц ӕппӕтӕй стырдӕр ӕмӕ къаддӕр айк скӕнынӕй. Зӕгъӕм, ӕппӕтӕй егъаудӕрыл нымад у куадзӕнайкӕн канадӕйаг Вегревиллы цы монумент скодтой, гъе уый. Йӕ дӕргъ у 8 метры, йӕ уӕз та 2 тоннӕйы фылдӕр. Скульптурӕ флюгеры хуызӕн дымгӕмӕ азилы ӕмӕ йын уый фӕрцы ахауынӕй тӕссаг нӕ вӕййы. Ахуырст у бронзӕ, ӕвзист ӕмӕ сызгъӕрин хуызтӕй. Уый зӕгъынц нысан кӕны зӕхх, сабырдзинад ӕмӕ бӕркад горӕты фыццаг ӕрцӕрджытӕн. Хӕдӕгай ацы монумент Вегревеле 1776 азӕй нырмӕ лӕууы. Фӕлӕ уӕрӕсейаг айк рекордсмен дӕр ис. 2010 азы йӕ скодтой ехӕй ӕмӕ йӕ уӕз уыд 880 килограммы. Фӕлӕ куыддӕр фӕхъарм, афтӕ атад. Уый хыгъд атайынӕй тас нӕу нывгӕнӕг Анатолий Каноненкойы куыстытӕн. Зынаргъ дуртӕй конд ӕйчытӕ афтӕ чысыл сты, ӕмӕ йӕ абарынӕн Каноненко ӕрӕвӕрдта бӕхы ӕрдуйы цур. Иу айк та скодта кедрӕнгузы мидӕг. Йӕ ахӕм фантазитӕ сывзӕры сфӕлдыстадон адӕмы сӕры. Люда, дӕуӕн де рхъуыдыдзинад кӕдӕм дӕ ахӕссид? Мӕ фантази уӕрӕх у, Юра, фӕлӕ хъуыддагмӕ куы рцӕуы, уӕд ӕйчытӕ хъӕдындзы сыфтимӕ сфыцынӕй дарддӕр нӕ хӕццӕ вӕййын. Нӕ мадӕлтӕ сӕ куыд ахуырстой, ӕз дӕр раст афтӕ. Емӕ уӕдӕ иу раз дын зӕгъдзынӕн уыимӕ, нӕ мадӕлтӕ ӕмӕ нӕ нанаты рӕстӕгӕй куадзӕн бӕрӕг кӕныны ӕгъдӕутты зонын цы хъӕуы ӕмӕ хъус фылдӕр цӕмӕ ӕрдарын фӕхъӕуы, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм алайнаг сыгъдӕг дзуӕртты аргъуаны хистӕр сауджын Хъуысаты Игоримӕ. Дӕ изӕр хорз. Уӕ изӕр хорз уӕд. Игорь, фыд Игорь, раст зӕгъгӕйӕ, фӕхӕстыстӕм, раджы дӕр нӕ зӕгъдзыстӕм, фӕлӕ рагӕй ахӕм хъусынгӕнинагыл ӕмӕ мын урсагау Пасха чи хуыйны, уый ис зӕронд фӕдзӕхсты дӕр, стӕй ног фӕдзӕхсты дӕр. Цӕмӕ афтӕ, кӕд ӕмӕ мӕнӕ куадзӕн баст у Чырыстийы номимӕ, уӕд уым та цы нысан кодта? Апостол Павел афтӕ зӕгъы, махӕн нӕ куадзӕн у Чырысти. Рагон фӕдзӕхсты Пасха кӕй хуыдтой, Песах, уый уыдис дзуттӕгты рацӕуӕн Мысырӕй. Цагъайрӕгтӕй уыдысты, ӕмӕ сӕ Хуыцау ракодта уыцы фыдбылызӕй. Ӕмӕ иу алы аз уыцы бӕрӕгбон кодтой, кӕй феуӕгъд сты, уыцы цагъайрагдзинадӕй. Ӕмӕ ног фӕдзӕхсты та Йӕ нысан уый у, ӕмӕ Чырысти адӕмы ракодта тӕригъӕдыл дариуӕгӕй. Уыцы сӕрибардзинад нын радта Хуыцау, цӕмӕй талынг, тӕригъӕд, фыдбылыз митӕ ныл хицау ма кӕной нӕ цардыл, нӕ митыл. нӕ ныхӕстыл, нӕ хъуыдытыл. Ерӕй ӕмбарут, куыд... Ома сӕрибармӕ фӕндаг. Дихгонд у. Дыууӕ ран дӕр, дыууӕ заманы. Ма апостол дӕр уый тыххӕн зӕгъы, махӕн нӕ куадзы, нӕ Пасха у Чырысти, зӕгъгӕ. Уымӕн зӕгъы афтӕ, ног фӕдзӕхст. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕх, алы хатт дӕр, алы аз дӕр куадзӕн ӕрцӕуы алы рӕстӕджыты, алы бонтӕм. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕйтӕм гӕсгӕ дӕр ма алыхуызон вӕййы. Уый цӕимӕ дӕр баст у, цӕимӕ? Уалдзӕджы нымайгӕ фӕкӕнынц мӕймӕ гӕсгӕ, хур ӕмӕ мӕймӕ гӕсгӕ. Мӕй куы байдзаг вӕййы, уымӕ гӕсгӕ фыццаг уалдзӕджы. Ӕмӕ алы аз дӕр уый тыххӕн кӕнӕ размӕ ацӕуы, кӕнӕ та фӕстӕмӕ. Размӕ, размӕ куыд ацӕуы, йемӕ ацӕуынц мӕрдты бӕттӕ дӕр. Ерманы сӕ ирӕттӕ хуыдтой лауызгӕнӕнтӕ. Фыццаг, дыккаг, фӕстаг лауызгӕнӕн, Тутыры бон. Стӕй уӕд куадзӕны фӕстӕ зӕрдӕвӕрӕн, дауджытӕ, мӕрдты куадзӕн. Ӕмӕ сӕ иу ирӕттӕ нымадтой. Ермах аргъуанмӕ бирӕ дӕсгай ӕзты размӕ нымад вӕййынц бӕрӕгбон Пасхалийӕ хуыны. Афтӕ дӕр ма дӕсгай ӕзты. Ирӕттӕ та сӕ иу хох хӕхбӕсты куыддӕр сӕ иу нымадтой. Ме ӕрцахстой, бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, историктӕ дӕр ӕрцахстой, дам. Ома иумӕ-иу сӕ баиу сты? Зӕгъӕм, кӕцыдӕр бӕрӕгбӕттӕ нымадтой Майрӕмы куадзӕнӕй, кӕцыдӕртӕ Ногбонӕй. Фӕлӕ куадзӕн та уымӕн уӕлдай иуварс лӕууы уыцы нымадӕй. Хъуамӕ, хъуамӕ зонай уалдзӕджы нымайӕн мӕймӕ гӕсгӕ ӕмӕ стӕй хурмӕ гӕсгӕ, стӕй мӕй куыд байдзаг вӕййы, кӕд байдзаг вӕййы, къуыри рацӕуы, уыцы къуырийӕ дарддӕр нымайынц. Бирӕ лыстӕг хабар. Хуымӕтӕг хабар нӕу. Ма уым мах чингуытӕ бакӕнӕм, фыдӕлтӕ та сӕ иу куыддӕр зондӕй комӕй-коммӕ куыддӕр сӕ иу нымадтой. Афтӕ. Ир куадзӕны коймӕ, фынгы коймӕ куы рахизӕм, йӕ бӕрӕг кӕныны ӕгъдӕуттӕм, уӕд зӕгъӕм, нӕ фыдӕлтӕ-иу куадзӕнмӕ ӕрцӕттӕ кодтой ӕйчытӕ, кӕрдзынтӕ-иу сфыхтой, мӕнӕ Гигойы куадзӕнӕй зоной, зонӕм, ӕмӕ ма гӕнӕн кӕмӕн уыди, уый-иу дзидза дӕр сцӕттӕ кодта. Уымӕй уӕлдай ма-иу стъолтӕм исты цӕттӕ кодтой? Мӕнӕ газет «Терские ведомости» куы фенӕм, нудӕсӕм азы ӕнусӕй. Уӕд дзы афтӕ фыст ис, кӕцыдӕр хъӕуты заметкӕтӕ дзы кодтой, куыд, куыд ӕххӕст кӕнынц сӕ куадзӕны бӕрӕгбон. Мӕ дзы кӕмдӕр фыст уыдис ӕрдойнӕгтӕ куыд куадзӕн куыд ӕххӕст кодтой, сыхӕй сыхмӕ кусарт-иу скодтой, джигитовкӕ дзы фыст, скачки. Сывӕллӕттӕ йеддӕмӕ рацыдысты хойрагимӕ, адджинӕгтимӕ, ӕйчытимӕ. Мӕ-иу зарыдысты куадзӕны зарӕг. Чырысти райгас, зӕгъгӕ, ӕцӕгӕй райгас, хъуамӕ хӕдзармӕ баздаиккой сыхӕгтӕм. Чырысти райгас мӕ сын-иу сыхӕгтӕ дзырдтой, ӕцӕгӕй райгас мӕ сын-иу исты адджинӕгтӕ, ӕйчытӕ схай кодтой. Гатиты Барис куыд фыссы, уыды рӕстӕджы кӕцыдӕр хӕдзары ӕвӕццӕгӕн уыдис, мӕ фыссы куадзӕны куывдтам кодтой. Хӕдзары хистӕрмӕ, дам, ӕрбакодтой уӕрыкк, ӕмӕ, дам, ын-иу йӕ хъуынӕй асыгъта, дзуары сыгъдӕй афтӕ. Айк, дам-иу райста сырх айк, ӕмӕ, дам-иу скуывта Чырысти, нӕ комдард дын барст фӕуӕд, нӕ мӕгуыр бинонты, дам, чысылӕй стырмӕ ком фӕдардтам, мах зонӕм, ды ӕцӕг дунейы дӕттыс бынӕттӕ, ацы дунейы дӕ номыл ком чи дардта, уыдонӕн. Мадам саккӕгтӕ махӕн, мӕнӕ байзӕддӕгтӕ. Ахӕм этнографический материал дзӕбӕх нӕ фидар ис. Стӕй, дам, хӕдзармӕ чи рбахызти уазӕг, уазӕгӕй, уымӕ, дам, ӕвӕрдтой сырх айк, мӕ, дам, ацъӕл кодта, мӕ, дам, скуывта Чырыстимӕ комдард ӕмбӕрзт фӕуӕд, мӕ, дам, сӕ айк ахордта. Ссӕд-иу кодтой тулӕнтӕ, къуырццытӕ. Ермӕнӕ мах Елхоты къуырццытӕ зонӕм. Зӕгъӕм, тулӕнтӕ мах нӕ кодтам, фӕлӕ мӕнӕ мӕ заманхъуйлаг хӕстӕджытӕ зӕгъынц, мах дам-иу тулӕнтӕ кодтам куадзӕнӕй, Чтимӕ дам-иу ссыдыстӕм къуыбырмӕ, мӕ дам сӕ ратылдтам, мӕ дам-иу зӕронд ус, зӕронд ус ацыдис, йемӕ-иу сывӕллӕттӕ кодта, мӕ дам-иу скуывта, куадзӕн дӕ хорзӕх нӕ уӕд. Къуырццытӕ та мӕнӕ скъоламӕ куыд дзыстӕм. Хорз, ӕйчытӕ куы ратылдтой, уӕд-иу фӕстӕ фесты. Ну, дарддӕр нӕ зонын, фӕлӕ-иу фӕлӕ-иу скуывтой, Хуыцаумӕ-иу скуывтой афтӕ. Стӕй-иу мӕнӕ мӕнӕ мӕ хӕдзар дӕр зонынц уыцы. Мӕ мӕ мадӕн йӕ нана-иу афтӕ дзырдта. Уалдзӕджы, дам, цалынмӕ сырхайг цъӕх кӕрдӕгыл нӕ ратула, уӕдмӕ, дам, цӕхӕрады нӕй кусӕн. Афтӕ дӕр-иу дзырдтой. О. Ну, ахӕм ӕгъдӕуттӕ. Чидӕр та мын афтӕ загъта, мӕ нана, дам, мын афтӕ дзырдта, куадзӕн, дам, фынӕй кӕнын нӕй ӕхсӕвы. Куадзӕн, дам, иутӕ-иу афтӕ дзырдтой куадзӕн, иннӕтӕ та-иу дзырдтой Чырысти. Йӕ хъулон бӕхыл, дам, ӕхсӕв ӕрцӕуы, мӕ, дам, фынӕй кӕй баййафа, уымӕн, дам, йӕ лӕвар нӕ ратдзӕнис. Мӕ, дам, йӕ фынӕй кӕнын не мбӕлдис. Мӕ гӕсгӕ дзы ис ахӕм арф хъуыды. Ӕхсӕвы службӕ нӕм вӕййы. Ӕхсӕвы фынӕй нӕ фӕкӕнӕм. Хуымӕтӕджы нӕ. Цӕмӕ ӕрхъуыды кодтон, Людӕ, къуырццытӕ, зӕгъгӕ, зондзынӕ ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн мӕ иуӕй-иутӕ асайыны охыл сывӕллӕттӕй скӕнын-иу кодтой сӕхицӕн айчы хуызӕн хъӕдӕй, кӕнӕ ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй, ома ӕртӕккӕ се ппӕты дӕр амбулдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр уа, уыдон иууылдӕр хӕрзиуджыты хуызӕн мӕхицӕн. Хъуамӕ уыдаик радтаис, чи фӕхӕрди. Чи фӕхӕрди, уый. Зӕгъ-ма, ӕмӕ уӕд мӕнӕ хыссӕйӕ кӕй скӕнынц адджын гуылтӕ, куличтӕ, паскӕтӕ, уыдонӕн та сӕ нысан циу? Ӕндӕр цы афӕдзы дӕргъы цӕуын нӕ уыны адӕймаг? Махмӕ сӕ хуыдтой куадзӕны гуылтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, аргъуаны службӕ куы вӕййы аргъуӕттӕ, Уӕд дзы ӕхсӕвы сӕвӕрынц ахӕм стыр гуыл, артас, зӕгъгӕ, хуыйны. Мӕ уыцы артас иу къуыри, куадзӕны къуыри алтары вӕййы кувӕндоны. Суӕдӕй къуыри фӕстӕ мӕнӕ бӕлдӕрӕнтӕ куы вӕййынц, уӕд ӕй ныкъкъуыхтӕ кӕнынц, мӕ дзы алы адӕймагӕн, алы чырыстон адӕймагӕн иу хай дзы рауайы. Ме хӕдзармӕ ахӕссынц мӕ дзы афӕдзы дӕргъы исти фӕрынчын и, зӕгъгӕ, йӕ сывӕллӕттӕй, хистӕртӕй. Мӕ аргъуыд донимӕ бахӕры мӕ дзы донӕй аназы. Ахӕм ӕгъдау дӕр ис. Мӕ афтӕ иу специалисттӕ афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ уыцы куадзӕны гуылтӕ, уый у имитаци, мӕнӕ ацы артасы имитаци. Мӕ, дам, хӕдзары уыцы гуыл сфыхтой. Стӕй ма йын ис арф хъуыды, ома Чырысти кӕй загъта, ӕз дӕн царды дзул, зӕгъгӕ. Мадам йӕ куадзӕны чырыстӕттӕ ӕдзухдӕр стыр, стыр кӕрдзын сфыхтой. Уый нысан кодта Чырысти йӕхӕдӕг. Ома уый Хуыцау афтӕ нӕ загъта царды дзул дӕн. Цӕмӕ загъта афтӕ, ома ӕнӕ дзулӕй адӕймаг йӕ бон цӕрын нӕу. Ӕнӕ дзидзайӕ йӕ бон у цӕрын, ӕнӕ исты хойрагӕй, фӕлӕ ӕнӕ дзулӕй. Адӕймаг нӕ цӕры. Люда, мӕн дубайаг шоколадимӕ краскӕй кой кодтай. Дӕр рахӕццӕ уыдзынӕн, фӕлӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын. Мӕнӕ афтӕ дӕр фехъуыстон, ӕмӕ куадзӕны, зӕгъгӕ, сывӕллӕттӕн сӕ дзаумӕттыл дзуӕрттӕ хуыдтой. Уый та нӕ уый ӕмбарӕм, о, Чырыстимӕ баст, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ма йын цы нысаниуӕг уыди ирон адӕмы ноджыдӕр дзуӕртты, дзаумӕтты мидӕг дзуӕрттӕ бахуыйы куадзӕнмӕ? Мама диссаг бынтон нӕ кӕсы, мӕн ӕмӕ сауджыны дарӕсты алкӕм дӕр сырх дзуӕрттӕ ис. Мӕнӕ худ цы худ фӕдарӕм, мидӕг, мидӕгырдыгӕй ӕдзухдӕр дзы уыцы сырх дзуар ис. Ома, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр Хуыцауӕн снывонд кӕнӕм, нӕхи дӕр, стӕй цы нӕм ис, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ уый фӕдыл чырыстон хӕдзары ӕдзухдӕр дзуар сарӕзтой ды дуары уӕлейӕ знон уыдысты аргъуыдтӕ. Алы аргъуаны кастысты 12 Евангелийы скъуыдтӕ. Мӕнӕ Чырыстийы хъизӕмӕртты тыххӕн гадзрахатыл кӕй рацыдысты, дзуарыл кӕй байтыгътой, ӕмӕ дзы чырыстон адӕм ис алхатт дӕр судзынц цырӕгътӕ. Мӕ фӕстаг хай куы бакӕсынц, уӕд дзы цырагъ нал бафу кӕнынц, фӕлӕ судзгӕйӕ хӕссынц хӕдзармӕ. Мӕ хӕдзармӕ бацӕугӕйӕ сӕ дуӕртты уӕлейӕ сныв кӕнынц дзуар. Сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхсынц сӕхи дӕр, стӕй сӕ хӕдзар дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ дарӕс дӕр куы скӕнӕм, уӕд Чырыстийы ном ссарӕм, уымӕн ӕмӕ дзуарыл ӕй байтыгътой, ӕмӕ уыцы дзуар сси фыдбылызы уӕлахиз дзуарӕй. Дзуарӕй фӕуӕлахиз Чырысти. Мӕйкуадзӕны куы бахуыйай, уӕд та йӕ тых уӕлдай тынгдӕр уыдзӕн ӕви цы уыдзӕн? Ахӕм адӕмон ӕгъдау уыдис. Чидӕр ма мын афтӕ хистӕртӕй дзырдта, мах дам-иу ӕддӕмӕ дӕр раздзыстӕм, ӕмӕ дам дзы ӕппӕлгӕ дӕр кодтам, кӕмӕн рӕсугъддӕр хуыд у, зӕгъгӕ. Йӕ стӕй ног дарӕс балхӕдтой куадзӕнмӕ. Уый мӕ нӕ мах дӕр хъуыды кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ ӕдзух цин уый тыххӕй кодтой дарӕстӕ, адджинаг, ӕйчытӕ. Куыддӕр афтӕ бахъуыды кодтам уыцы рӕсугъд Стӕй ма афтӕ дӕр дзырдтой, цалынмӕ куадзӕн нӕ райдыдта, уӕдмӕ цыбырдыс къабатӕ дарын нӕй. Ӕриу мӕнӕн мӕ нана афтӕ дзырдта, куадзӕн фӕстӕ, дам-иу нӕ сӕрдыгон дзаумӕттӕ райстам, зӕгъгӕ. Ныр дубайаг шоколадмӕ рахизӕм. Тынг цымыдис мӕ кӕны уый. Хӕрзрӕджы интернеты фӕхӕстыстӕм ахӕм хъусынгӕнинагыл, зӕгъгӕ, ӕмӕ Мӕнӕ куадзӕнмӕ уӕй кӕнынц адджын гуылтӕ сызгъӕрин доны тылд сӕртимӕ. Уӕй дӕр кӕнынц, стӕй сӕ ресторанты дӕр, хӕрӕндӕтты дӕр сӕ адӕмӕн ӕлхӕнын кӕнынц, кӕй фӕнды, уый сӕ акомдзаг кӕна, зӕгъгӕ. Саргъ у 40 000 сомы онг. Уыимӕ ма дзы уыцы адджын гуылты ныккӕнынц дубайаг шоколад дӕр ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цыдӕр диссӕгтӕ. Ер уыцы хъуыддӕгтӕ дӕумӕ гӕсгӕ бӕрӕгбоны нысан нӕ халынц, цӕхджын митӕ сты, цы сты, Маркетинг, маркетингмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст мӕнӕ фӕсарӕнты Чырыстийы ном исгӕ дӕр ма кодтой, ома Рождественская ярмарка, Рождественский там фестиваль. Фӕлӕ дзы Чырыстийы ном дӕр нал, Рождество Христово, зӕгъгӕ, адӕмӕн. Мӕ мах дӕр цыма уыцы фӕндагыл хъавӕм ацӕуын, афтӕ не мбӕлы. Уый бӕрӕгбон, хуымӕтӕг бӕрӕгбон нӕу, бӕрӕгбӕтты бӕрӕгбонӕй хонынц. Мӕнӕ уый размӕ чидӕр интернеты баппӕрста видео, Абайты Васоимӕ. Хӕдзары уыдис мӕ чидӕр ӕй бабӕрӕг кодта йе мкусджытӕй. Мӕ семӕ уыдис видеокамерӕ. Мӕ Васо афтӕ сын зӕгъы, ну, искӕ систа, мӕ, дам, ӕртӕккӕ, дам, у бӕрӕгбӕттӕй ахсджиагдӕр куадзӕн, мӕ, дам, нӕ хорзӕх уӕд, мӕ диссаджы арфӕтӕ ракодта. Мӕ дзы уыцы ныхас бӕрӕгбӕттӕй ахсджиагдӕр бӕрӕгбон куадзӕн афтӕ зӕгъд. Мӕ бӕрӕгбон уый у бӕрӕгбон, фӕлӕ дзы мӕнӕ уыцы ӕнӕпълан зынархайджытӕ фӕтыхджындӕрӕй кӕнӕм, зӕгъгӕ, алы мӕнӕ хуымӕтӕг сӕрхайӕг мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой. Ӕрдӕр мӕнӕ чырыстон адӕмӕн афтӕ фӕзӕгъӕм, ма сыл ӕндӕр хуызтӕ цы ма кӕнут. Стӕй дзы Мады Майрӕмы сурӕт бакӕнынц, кӕнӕ сыгъдӕджыты не мбӕлы, уый фӕстӕ уыцы сурӕт бронмӕ бахауы, ӕмӕ уый не мбӕлы. Мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, уыцы хъӕдындзы сыфтивӕй сыгътой ӕмӕ йӕ сырхайк, стӕй уыцы ныхас сырхайк цъӕх кӕрдӕгыл хъуамӕ атула, зӕгъгӕ. Цыдӕр уӕлдай митӕ нал хъӕуы хъуыды кӕнын. Уый, уый у бӕрӕгбон. Мӕнӕ куыд ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ, афтӕ йӕ кӕн. Цин кӕн, этнографимӕ афтӕ фыст ис. Ӕдзух дам-иу уазӕг цыдысты ахӕм бинонтӕм, афӕдз дӕргъы, дам, зиан кӕмӕн уыдис, ахӕмтӕм. Цӕмӕй, дам, сын ныфсӕвӕрӕн ныхӕстӕ акӕной, куыддӕр уыцы фыццаг, дам, уыцы бинонтӕм бацыдысты. Йӕ хъуыды ахӕм у. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Куадзӕны бон йе цӕг дуне чи ссары, уымӕй афтӕ фӕзӕгъынц, дзӕнӕтмӕ дам бахауы. Уый ӕцӕг ахӕм хъуыды? Ӕцӕгӕн Хуыцау йеддӕмӕ ӕндӕр ничи зоны. Адӕймаг куыд ацардис, стӕй йын Хуыцау йеддӕмӕ ӕндӕр чи стӕрхон кӕндзӕнис. Фӕлӕ йӕ аргъуаны афӕдз дӕргъы исты зиан, чырыстон адӕймаг куы фӕзиан уа, уӕд ӕм сауджын ӕрбацӕуы, кӕнӕ хӕдзармӕ, кӕнӕ аргъуанмӕ ӕрбаласынц йӕ зиан. Ме бакӕсы аргъуыд. Ӕмӕ куадзӕны чи фӕзиан ис, куадзӕны бӕрӕгбон, стӕй йӕ къуырийы, йӕ бӕлдӕрӕнтӕм мах фӕкӕсӕм ӕндӕр тексттӕ. Йӕ канон дӕр ӕндӕр у пасхальный, йӕ куывд дӕр ӕндӕр хуызӕн у гыццыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый кӕддӕр рагон чырыстон адӕмы нӕм ӕрцыдис уыцы ӕгъдау. Ома афтӕ сӕ уырныдта, мӕнӕ куадзӕны чи хъуамӕ амӕла, йе цӕг дуне чи хъуамӕ ссара, дӕр мӕнӕ Хуыцауӕн дӕр уӕлдай лӕггад бакодта ахӕм адӕймаг, афтӕ сӕ уырныдта. Ер абоны бон нӕ зонын, чырыстон адӕм дӕр куыддӕр лӕмӕгъ сты, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ мӕхицӕй дӕр ӕй зӕгъын. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы бон чи фӕзиан ис, ӕндӕр аргъуыдын вӕййы. Хӕрзцыбырӕй Куадзӕны бонмӕ дӕ фӕдзӕхст адӕмӕн дыууӕ хъуыдыйадӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд? Гӕдиат Секъа куыд фыста, ком, дам, фӕдардта, мит дӕр нытӕнӕг афтӕ. Ком дарын хъуыдис, мӕ чи нӕ дардта, чи мӕнӕ фӕстаг къуыри, чи ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ма абон дыууӕ бонмӕ ма куадзӕнмӕ. Хуыцау йӕ зонӕг адӕймагӕн йӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ йӕ удыхъӕд куыд у, фӕлӕ уӕддӕр куадзӕны размӕ цыдӕр фыдӕбон хъуамӕ Хуыцауӕн бакӕнӕм нӕ хъуыддӕгтӕй, нӕ митӕй ӕмӕ куадзӕн бӕрӕгбонмӕ дзӕбӕх сыгъдӕг зӕрдӕй бацӕуӕм, цӕмӕй нӕ бон уа ныфсджынӕй Хуыцауӕн исты зӕгъын. Стыр бузныг. Бузныг. А зӕххыл иууылдӕр баст кӕй стӕм ӕмӕ ӕнгӕс кӕй стӕм, ууыл баууӕндын вӕййы, ныртӕккӕ цы видео равдисдзыстӕм, уый фенгӕйӕ дӕр. Хуымӕтӕджы нӕ рацыдыстӕм куадзӕны темӕйӕ ныр ӕмӕ цӕвиттон, штат Калифорнийы ӕрцыд зӕххынкъуыст. Йӕ тых уыд фондзынӕхъӕны ӕмӕ дыууадӕсӕм хайбалы. Горӕт Сан-Диегойы сырддоны цы пылтӕ цӕры, уыдон зӕххы змӕлд банкъардтой ӕмӕ фӕтарстысты. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕхицӕн нӕ, сӕ лӕппынтӕ Зули ӕмӕ Мкайӕйӕн сырдтӕ разгъордтой ӕмӕ сӕ гыццылты бахъахъхъӕныны тыххӕй пылты инстинктмӕ гӕсгӕ тымбылӕг акодтой. Ахӕм хуызы сӕ байзӕддӕгты фӕхъахъхъӕнынц ӕмӕ фӕйнӕрдӕм ракӕс-бакӕс кӕнын райдыдтой, тӕссаг уавӕрмӕ кӕцырдыгӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Фӕлӕ зӕххӕнкъуыст куы банцад, уӕд сӕ бынӕттӕм аздӕхтысты. Ӕдас изӕртӕ кӕнӕд сымахыл дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ, фӕлладуадзӕн бонтӕ та сымбӕлут зӕрдӕрухс, ӕнӕнизмӕ, уӕ зӕрдӕтӕ бӕрӕгбонӕй рухс куыд кӕной. Цы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕной, хорзӕх уӕ уӕд, хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.